mate, siapa le Kha Siangtho khutbetna pian mate, aman tu na cih mateng mate, nakpi takin ei khutte bengin a siapa sam hi pah ni ei. Lungdam ei le, tuni ei maw guai. Tuni hih pawlpi bangah nihveina, Pasian itna le Pasian hehpihna tawh hong pai kha thei maw? Pasian in hong it, Pasian in hong hehpih tak cianga ko bang Malaysia tua khauh thumna hong tung. Tua hi inah kei zong lamdang ka sak mahmah hi. Tutung khauh thumna bang bel siang gen mahmah leng ut het lo. I gamsia in a maw khualzin ding baih vet lo. Vaisah mahmah lampite ah. Tulaitak bang Yangon panin a direct Malay a pai ding khangnote bang pen a paisak ngiat lo ahi ve. Ngah ngiat lo, khualzin bang pen Yangon airport ah mi nak tawm hi ven, lungleng huai lua hi mai. Tua teng muh tak cianga zin ding bang thadah semsem ahi ve. Ahi hanga Topa sawlna khauh taka kingah kiteleih tak cianga, Topa hong itna hong gupkhiatnate ngaihsut tak cianga bang hang en hi lel tak sem lo ding, aman ei a ding hong sepsakte cih ngaihsut tak cianga dah le dah lo kisai nawn lo, koi a kikalsuan hi ta. Halleluiah. Pasian itna hanga Malay ah hong tung, Pasian itna hanga hih lai munah hong ding thei. Ei hong it mahmah vanglian Pasian inah ei a dinga geelna lianpi nei hi cih pen a thakin hong pulak nuam ing. Topa inah hih Malaysia gospel a thumveina hong sawl pen US kumpite inah, US a thuneite inah Malaysia omna mipihte a sap ziahziah nang maw, tua dingin ah va pai inla, gen inla, tua dingin ah thu ngetpih in cin hong sawl in kei zong lamdang ka sak hi. Pasian bang hong hilh hiam cihleh, mailamah gamdangte inah, gam thupi, gam minthang, gam nuamte inah Malaysia panin ah tua dana a la ziahziah, a sam ziahziah ding na sak a leh a bei hun hong tung ding hi hong ci zia. UN pen kingah mah inteh, UN kila mah inteh, ahi hanga gamdangah a leng ziahziah pen ci, a ngeina dan hong hi nawn lo ding, ni khat ni ciang hong bei ding hi hong ci zia. India dana maw, len ding hamsa mahmah ding, UN pen kingah thei ding, ahi hanga len ding hong hamsa mahmah ding. Pasian inah ni khat ni ciang tua hun hong tung ding hi hong ci. Tua hun a tun ma inah pai inla nakpi taka na mipihte tawh thungen khawm dinah kalsuan in ci hong sawl. Kei zong lamdang sa ing. Bang hun hong tung ding cih Pasian in hong gen lo, hong tung ding hi hong ci zia. Pasian in a kong a hon hun om, a khak hun om hi ei. Tua tak ciangah Pasian in kong a hon laitakinah i lut theih ding i nuntakna thupi mahmah. Tun hih lai munah i om pen gam nuam vive, mate, gam minthang vive, gam thupi vive a kisawm tek ahi ve. A sawm lo i om a le laituam khat ci ni. I gam ciah kik ding ci le la, tu laitak khangno limlim pen galkap a pai ding hi pahpah, kimatna kha le maw, i suahtak ding hamsa mahmah. A suaktate pen kuate hiam cih le sang naupangte. Tua le galkap sungah kitheihpih a neite, tuate bek suakta. Tua zong mawh, a mawkna suaktasak lo, sum ahi ciang khat hi lai ahi ve. Tua dan galkap i lutna kal le si ding cihna hi ziaukhiatna. Kha nih kha thum pen training pia, tintan pia, thu ciang galkuansak hi zia. Mali bang pana Kawlgam a kipuak peuhmah pen teacher pau galkap lut ding. Tua hi ziau le. Tua hi cianga ei kikep zawh tawh ngah nawn lo. Leitung sia mahmah ta. Thu zong ngen ding, zong pilvang ding, tua pen thupi mahmah hi. Kawlgam ah hong kipuak lian ngeingei na kal galkap lut ding. Na tunna uh kithei lo ding. Mi tampi tak tun tua dan om ta. Mali pan a kipuak khempeuh a tunna kithei lo. A inn uh a tung lo hi zia. Vanleng kawt van mang, koi a tung ci kithei lo. Tua hi cianga hih lai mun pana ei kikep zawh tawh ngah lo. Pasian in hong kep a le bek suakta ding. Tua hi cianga nakpi taka Pasian lamah kalsuan le uh cin kei bang hong deihsak ing. Pasian in hong kepna kal le kipelh ding. Pasian tawh i kop kei leh hong kem ding om lo ahih tak cianga, ei le ei kikem zo lo ahih tak cianga hong kiman leh hong kipuak kik leh za ah 90% pen galkap lut hamtang ding. Galkap i lut a le gal sungah si hamtang ding teacher pau. Tua pen hih lama ten kithei nai lo. Mali pan a kiman limlim hong kipuak. A za khi in ah vanlengkuat tung tua ciang kithei. A nu a pa in ah ka inn uh hong tung lo ci. Koi a tung ci kithei lo. Kila kikan thei lo. A kithei deih ciangin galkap kilutsak mah. Tua hi zia. Galkap pen kha nih sung tintan pia. Tua khit tak ciang galkuansak. Malay a om a Pasian i phawk kei le bel sihna tawh kinai mahmah ta i nuntakna. Olno taka sihna tawh kinai hi ei guai. Galkap zaliante le Malay zaliante kiho. Kawlgam mi na mat peuhpeuh uh thungkhum nawn kei un. A muh zong phuan nawn kei un, hong puak pahpah un ci ta. Tua thukimna amau nei ta hi ve. Tua ciang a mat peuhpeuh phekphek sa puak khol. Hon tai ciang a lom a lom a puak hi. Tua hi tak ciangin hih lai mun pana i suahtak nang pen van le lei a bawl a vanglian Pasian tawh i kop kei le kisuakta lo ding. Pasian hong kem kei leh lampi ah inn tung pan i tuaksuk lian le i mai khawngah palik na om kha zenzen ding a gentehna. Pasian hong kem kei leh hong sit ding hong man leh a man hi maw kei ve maw. Ei kikep zawh tawh hi lo. Tua hi ciangin Pasian tawh nakpi taka kop le uh cin na kimat khak uh leh na suahtak ding uh pen hamsa mahmah ding. A suaktate bel Pasian tawh kop teng mah hong hi pah ding na hi ve uh a. Kiman lo photphot ding tua pen thupi penpen. UN neite zong lot nawn lo. Thu nakpi tak ngen ding, i UN tungah kinga lo ding. Tua pen thupi mahmah, Pasian tung bek kinga ding. UN pen gamdangah Pasian hong puak theih nanga hong piak a lampi, gamdang i tun theih nanga Pasian hong piak lampi tua. Hih nei nge ci-a Pasian kisam nawn kei i cih khak a leh tua UN nangawn tawh hong kilot nawn lo, hong man veve cih pen Pasian in kei tawh lo a bangmah hi thei nawn lo cih pen hong lak hi ta hi ve. Tua ciangin Malay a om a Pasian a phawk lo nuntakna taktak pen nak hehpih huai lua, nak lungkham huai lua. Kiman lian le pen Kawlgam hong tung ding. Kawlgam hong tun nak koi a tung ci kithei lo, tua hi ziau le. Nungta maw nungta lo kithei lo. Galkap tampi tak zong galkuan si. A sih zawh kum khat kum nih tak ciangin a zia ta in ah thei pan. Galkap ten imcip. Galkuan hi ci zia. Gen ngiat lo hi ziau le. I gam pen i zakna za bel lauhuai sam kei. A hiang a lauhuai kei ci-a ut uh bah om ding hi lo maw. Tua hi leuleu. Hih lamah i zak tak ciangin 50 ciang pen i gam a nasia mahmah. Hih lamah i zak tak ciangin 100 nasia kiza thei cih dan khawng hi in ah. Tua hi tak ciangin i zak peuhpeuh zong lau pah ding hi lo. Gamdang a om ka lawmte pawlkhat bang kong ciau diam ci. Lau mahmah ding kei ei, Kawlgam hong ciau dan a visa uh beisak kei vo man hi ziau. Bang hang hiam cih leh Kawlgam mi kihi lo in ah US mi kihi ciangin hong suk thei nang thu om lo, lau ding hi lo. Kawlgam mi khangnote bel amau a mu ciangin galkapte a cil uh a phul liang ahi ve. Deih maw. A diakdiak thahoih piante bang bel lot lo hi ziau. Ko pawlpawl Pasian thupha sang mahmah, ka tha uh ngiampi a neih ciangin senpi mahmah hi. Halleluiah. Thahoih piante bang pen hong ciah peuhmah le uh cin pen bel hih lam hong pai phot hong ci ding ahi ve. Thu hong sit dikdek ding. Tua khit tak ciangin tu laitak galkap ding kilai nu na pai phot hong ci ding ahi ve. Nupi pawlkhat kiman. Ko nupi hi ung a cia leh a nuan ding kisam ci zia. Lot lo. Khangno bek a cia hi ve maw. Papi nangawn a thahoih ahih nak leh kum a tam hang la geihcing ding hi lo. Lot lo. Tuate lot lo hi a leh khangnote bel teacher pa hong man ding kician lua hi ta. Tua ciang hih lai munte pan i suahtak nang pen Pasian kepna kisam, Pasian zuan ding. Malay a na om uh a leh zong Pasian mah ci vo. Zong pilvang ding, kikem ding, Pasian mah ci ding. Innsapna ah kua om, i veng i pam ah kua om, mate. Tuate it, it lah ding, it ding. Manpha hong sak ding om ding e. Tua pen thupi mahmah. Tua hi nak leh complaint ci khong om khol lo ahi ve. Operasi khong lut, operasi ci khong lut khol lo ahi ve. I veng ah palik mawtaw khong kilehleh khol lo. Kei zong Malay ah kum nih na om ka hih ciang ahi ciang khat na tel maw, Topa thupha tawh. I veng khawng ah a nawngkai a tam pian a leh cih khawng hong mun ahi lo e. NC card nei lo hi tak ciang a lawmte in nawngkai hong sa in a hong hemkhia nuam ahih ciang a zum lam a te sam hi ta ahi ve. Ei hong kiman le tu laitak hong kiman peuhmah le uh a settuai muh pen nasia lua hi tak ciang puak ding hi ziau. Amau hi hong buaipihpih nuam nawn lo, hong puak ziauziau ta. Hua lam a te in a galkap ding nak kisap lua hi tak ciang a tintan kha nih sung pia ding hi zong kuansak ding hi ziau. Numei zong pasal ei zong a sepna ding nak tam lua ci le lai ve. Hih lai mun pan i kimat loh ding khatna tua thupi. Tua le i kimat theih lohna bang kisam, Pasian kepna kisam. Tua ciangah Pasian i zuat kei leh i suahtakna lampi om ngiat lo. I zuan kap tawh zong kisuakta nawn lo. I zuan kap pen gamdang i tun theih nangah Topan lampi a hong honsak hong piak tua. Ken zuan kap nei ing e, hong kiman ken cia, cia Pasian awlmawh nawnnaw i om a leh Pasian inah na nei hanga ken sem thei ing hong ci ding hi mawk ahi ve maw. Tua tak ciah i kingakna mun ding pen bang hiam cih a nungta Pasian. Tua hi a thupi mahmah. A nungta Pasian tung kinga ding. Topa hih zuan kap nong piak pen gamdang nong puak nadingah nong piak hi. Tua len ding. A nungta Pasian tungah kinga ding. Zuan kap hong pia Pasian tungah kinga ding. Hih lai munah hong kem, hong makaih, hong cing Pasian tungah kinga ding. I nuntakna. Zingsang na tho tak ciangah lungdam ko unla, tua khit ciangah Pasian kiang ki-ap vo. Nang na tate ei zong, na van khat peuhpeuh ei zong, na vak ding tak cianga, na vak ma-a na innvengte kiangah ap na hih tak cianga, na innvengte inah na ciah kik mateng hong kepsak ahi ve maw. Zingsang na thawh tak cianga Pasian kiang ki-ap aw. Topan tua ni thapai, tua ni bup hong kem in ci. Ki-apna cih pen kei hong kem in, kei tavuan hong la in, vai kei a ding a lauhuai na khempeuh hong pai tak ciang hong huh in, hong dal in a cihna hi ve khiatna. Ki-ap lohna pen ei le ei kimuanna le kiphatsakna le kiliatsakna kici. Pasian pen a kiniamkhiatte kiangah a om nuam Pasian hi inah, a kiphatsakte kiang paninah a paikhia nuam Pasian. A kiphatsakte le a kiniamkhiatte pen hong itna pen kibang, hong deihsakna pen kibang. Ahi hanga a kiniamkhiatte kiangah nuam a sa Pasian. Tua khat na om gige hi. Pasian zia maw. Tua ciang i ki-apna pen i kiniamkhiatna hi. Kei bang zingsang ka thawh nak leh lungdam ko. Tua khit tak ciangah ki-ap. Tua khit tak ciang lupna pan thoto. Thu ki-ap lo peuhmah lupna pana dingkhia ngiat lo hi lian. Kawlpi zong lauhuai mahmah hi ve, ka vakvak huang maw. Ki-ap ngiat, tua khit tak ciang kivak pan ahi ve. Nak lauhuai lua. A munmun lauhuai ta. Tun dena i sanggampa in hong gen mate. Thung hong tun taktak cianga biakinn a thu i nget, lupna tungah thu i nget theih khawng a manphat lam a man hong tel maw. I nuntakna sungah Pasian in thupha hong piak dan maw, i tuah tak ciang kithei hi. Kei zong tuak mun mahmah ka hih ciangah tel cih ta tel hi mai. Malay ah kum 2 ka om a, Johor Bahru lamah Sente khat inah, ka pu Sente khat hi inah, puaisa khat. Tua pa inah hong zuak sawm a hong puak ta hi ve. Ken tu laitak pen a zuan kat nei ka hih tak cianga hong su ngam taktak lo. Tua sen dong kei na tung ngei ka hi ve, Malay ah ka om a maw. Inah Muslimte biakinn ah lut inah, tua pen kei piangthak nai lo, US ka tun ciang piangthak pan hi inah, ka cih nading thei lo, ka lungnak kham lua. Singapore nesat a tung hi ta. Malay ka tun zawh lah kha 6 bek pha pan, i theih lam mel nai lo. Vantung en to. Van le lei a bawl Pasian, a nungta Pasian na om a leh, hih teng paninah hong hunkhia in. Nong hutkhiat a leh nang om taktak ci hong um ding hing ci-inah vantung kawk to a Pasian ka sengkhaw hi ve. A den tak cianga khuasung paninah ka mel theih ka tanaute in hong hopih thei. Tua teng panah ka omna mun hong thei. Tua khit ciang hong la. Man dektak ka hi ve. Tua ciang gamdangah i om pen maw, Pasian tawh i kop kei leh maw, upmawh loh kikal nangawnah i nuntakna pen maw, mangthang thei hi. Lauhuai mahmah. Tua ciang Pasian tawh kop ding, kei Pasian tawh kop ing e, hi mah khan ding. Tua pen thupi mahmah ta. Kawlgam paninah, direct inah hih Malay hong pai, passport tawh hong paite pen, vanlam tawh hong paite pen, hih Malay lauakah zong pana hamsa mahmah, ciat pian ta tu. A hang pen a pai peuhpeuh a tamzaw ciah lo mawk ahih cianga, 90% ciah lo. Tua cianga amau hong paisak nuam mel nawn lo ahi ve. Cih khong thu tampi tak om ta ahih tak cianga Pasian tawh nakpi tak kop ding. Topa, ka sawmna, ka ngimna gamdangah hong puak mengmeng in ci-inah tua bulphuh a thu ngen ding. Lai Siangtho in a bang gen hiam cih leh, a ngenngente a kisepsak baih ding ci mawk ahi maw. I ngetnget kei leh hong kisepsak pen hong kisepsak ding inah, zekai ding maw, nauhciah ding, sawt ding, hong kisepsak ding, ahi hanga hong kisepsak pah lo ding, a ngenngente a kisepsak ding. Nang kiangah mi nih zingsang sima huhna ngen hong pai den ding. Khat pen kha 1 sung huhna ngen hong pai ding. Khat pen kha 3 sung huhna ngen hong pai leh, na huh ding tak ciang nang kua huh masa ding na hiam cih leh, a nih a huhna ngen hong pai hi napi in ah kha 3 vilvel a huhna hong ngen pen huh masa ding na hi ve. Jesu in ah bang gen hiam cih leh, a ngenngente a kisepsak baih ding hi ci. Lungkia lo a ngen ding. Hih lai mun pan a gamdang tun mengmeng ding, tua thupi pen ei a ding. I ngim i sawm pen tua. Kawlgam la kiciah ngam lo ding, i gam hoih masiah. Bang hun a hoih ding ci kithei lo. Hih lai mun a om om ding ah lauhuai ta. I ngimna, i sawmna lah ei le ei tung thei lo. Hong tungsak ding Pasian. Amah tawh kop ding, ngen ding, lungsim suk a ngen ding. Ni khat a thum vei li vei bang Lai Siangtho bulphun la, gamdang a Topa in hong puak mengmeng na thu ngen vo. Topa in hun a sak ni tak ciang a, gamdangte in lak ziahziahna, Mali pan a gamdang tun ziahziahna kha hun khat hong tung ding. UN pan bel kila ding, leng ziahziah cih pen nidang dan hong bang nawn lo ding. I sam a, samkang om dan hong hi ta ding. Hong leng zeuhzeuh ding tua ciang. Hi ziahziah cih hong om nawn lo ding. Tua hun pen Pasian in ah tung ding hi hong ci ziau hi. Tua a tun ma in ah pai in, na mipihte tawh kei ka thu ngen in. US kumpipa in Aussie kumpite in ah Kawlgam mi, Malaysia om Kawlgam mite a hehpih nang a thu ngen un. Kumpite kei khut sung om hi hong ci ziau. Kumpite kei khut sung om hi ci. Paunak a lian 21 a neu 1-na. Topa khut sungah kumpite om hi ci. Lo lai-ah tui hei, tui i deihdeih banga, i hei banga, Topa in a ut ut banga kumpite hei hi ci. Tua hi tak cianga Pasian khut sungah kumpipa om ahi ve maw? Jesu in bang gen hiam cih leh, a ngente in ngah ding ci ahi ve. A zongte in mu ding, a kiute kihon ding ci. Jesu in ka min suanga na nget uh leh Pasian in hong pia ding ci. Jesu upna tawh Pasian kiangah ngen ding, nang bang ngen ding, nang bang kisam. Na kisap pen Jesu na upna le na muanna tawh Jesu min suang ngen lecin, na ngetna, na Pasian i khut sungah pen kumpipa om. Tua kumpipa pen nang hong la ding kumpipa hi mawk ahi ve maw? Nang Pasian kiang ngen ta na hih tak ciang Pasian kumpipa pen a khut sungah koih in a kumpipa na lawng ziau le pen pheksa hong la ding hi mawk ahi ve. Kawlgam mite nawhlak un cih leh a man hi ziau ei maw? Zuan teng kipek ziahziah ding hi ziau le. A la ding om mel lo ei ciangah a kipek lo bek ahi ve, siang gen mahmah le. A la ding om ziau lo kipek ziahziah ding. Tua hi cianga ei thunget ding Topa in hong ngak hi ei. Nang thunget ding Topa in hong ngak hi ei. Lak ziahziah hun hong bei hun hong tung ding. Tua hong bei ma bang hun a bei ding ci Topa in hong gen lo, ken zong thei lo. A hun hong tung ding ci. Tua ma limlim i len ding thupi hi ei guai. Na khempeuh pen maw, ngeina hi lo hi ei. Ka hun om, nuam hun om. Tua dan mah a Pasian in ah hong puak ziahziah hun om mah banga hong puak nawn loh tawmtawm bek hong paisak hun hong om ding. Hih hong puak ziahziah laitak, hong lak ziahziah laitak a na kihel hak ding thupi mahmah. Tun visa tawh US gam pai ding khawng Kawlgam pan a baih dek hi lo. Baih dek lo. A mun tuamtuam pan a baih dek lo. US kumpi thak Donald Trump pen khauh pai lo mahmah ih cianga, leitung kumpi hi lian ih cianga, ahi hanga kumpite kumpipa khut sungah amah om ahi ve. Deihtaka thu i nget ding kisam ei. Deihtaka ngen vo. Hih lai munah om om ding. Kum khat cih pen bei ziau ahi ve. Limtaka na nget kei uh a le maw, kum khat hong bei ding ta, kum nih hong bei ding, kum thum hong bei ding. Tua ciang kingaihsun le cin, aw, kei Mali a kum tua zah om ta. Ka ngimna ka sawmna la tung nai lo. Lamkalah i om pen maw, lungsim kician kinei khol lo hi. Vaisah mahmah i nuntakna. Lamkalah i om pen. Kei zong Mali a ka om laitaka lamkalah om hi inah, limtaka i gelna i sawmna pen om mel lo ahi ve. Tua tak ciang bang ngaihsun ka hiam cih leh, hih tengah om pen a tawntung kiom zo lo ding. Launa dipkuatna bekbek hi lai om sung. Ka utna mun ka tun mengmeng nanga pen Pasian bekin sem thei hi ci pen telna khat nei. Ai kei piangthak nai lo kai maw. Zu dawnpi ma utna tak tawh ka nget ai ve. Ken tua lai kei thunget theih dan pen ko i RC te thunget theih dan maw, khi nei kai ve. Ka khi khin kai ve. Tua tawh thu ka nget ai ve. Tua dan a ngen. Ngen thei lo, nget theih dan a ngen hi lo. Khatvei tak cianga zu kham. Khatvei tak cianga kham lo. Khatvei tak cianga tang maw, ling setset zu duh. Tua danpi a ngen hi lel. Lungkia lo a ngen, kum 2 bek kei Malay a om ka hi maw. Zukhampi a ka nget, Jesu nei lopi a ka nget, thu ka nget theih dan a ka nget ahi maw. Deihna taktak tawh ka nget, kum 2 bek Pasian hong omsak. No tun Malay a kum bang zam ta. A hua teng sawm veve, ahi tengah a teng suak ding lah hi lo. Lungkham sinkham dipkua i om om sanga i sawmna mun i tun mengmeng nanga hong tungsak ding Pasian tawh deihtaka kizop kul ahi ve. Min thu a nget kei nang ngen ding, mi a kizop kei nang kizom ding. Thu ngen vo, deihtaka hanciam vo, thasan vo. Hong puak in ci. Hua teng na tun nak uh a le lungnuam ding hi ziau leng. Tuni tengah ko zong kom lai uh a palik mu leng i dip ko lian ahi ve maw. Tua sang operasi mu lai leng a kisibup dektak ahi ve. A lau lo dan a om hi photphot. Hong man kha le man lian ahi cianga. A ianga gamnuam i tun tak cianga pen palikte pen ei hong kem ding hi mawk ahi ve maw. I nuntakna hong susia ding om le amau hong kem ding hong dal ding hi mawk ahi ve. Nuam mahmah hi ta. Kikhualna hong om pan. Limtang a ngimna sawmna tawh kinungtang kikalsuan pan. Malay a na paipihte tun Pasian tawh a gentehna Malay panin ah, hih Malay a na paipih na lawmte Pasian tawh a kop nen lecin, Pasian tawh a kop lote nen lecin. Tua khat. Malay ah na om zo sawt ta a, a hiang gamdang lensante le nang tun kum bangzah hih lai munah om ta cih ngaihsun leucin. Tua cianga deihta thu ngen vo. Piang thei lo om lo ahi maw, i ngetna kha le piang ahi maw. Ei lam pana deihna taktak om nai lo ei tak ciang Pasian hong pia lo hi. Deihna taktak tawh ngen leng Pasian hong pia hi. Deihna taktak tawh ngen vo. Tua le deihna taktak tawh i nget theihna bang kisam hiam cih leh, kei hih Malay ah tun kum bangzah om, a khatna. A nihna ah kei hih a om suak ding maw. A thumna ah hih a ka om pen tun laulau dip kuakua kiman kha leng kei a ding bangteng lauhuai. Tua ngaihsun leucin. A lina hih ka ngim ka sawmna ah hong puak ding le hong tungsak ding pen Pasian bek. Tua teng limtang ngaihsun leucin. Tua le nang thunget kipan ding maw, kipan lo ding. Tua na thunget pen nasep dana tua tawh. Tua dana ngaihsun ngiat aw. Ni khata thum vei peuhmah na ngimna na sawmna Pasian hong puak nanga bulphuhna thu na ngen aw. Jesu in ah a ngenngente a pen kisepsak baih ding hi ci. Ei teng lakah ni khata thum vei li vei na zumvai tawh kisai thu na ngen aw. Kha khat bekbek na lungsim takpi tawh ngen aw. Kilamdanna hong om in ci. Ken ka nuntakna tawh Jesu ka neih loh hang ka sin ngiat hi tua. Kum 2 bekbek om kai maw Malay ah, kum 2 bekbek. Lamdangpi. Leng ding hong kici a bang zukhampi a phone a len hi la. US ka tun uh a zong zukhampi a tung hi la. Bang hanga Pasian in tua danpi a bang hanga hong tungsak hi ding. Ken deihna taktak tawh ngen ka hih tak cianga Pasian in ah kei hihna tawh hong puak hi lo, hong itna tawh hong puak. Ei hihna tawh hong puak hi leh, zutang phot aw, kikhel phot aw hong ci dei hi maw. Ahi hanga aman hong itna vilvel tawh hong lawn tawh hi ziau lo lai ve. Tua cianga ken thu ngen leng kei zukham hi veng, kei kicing lo hi veng, Pasian hong dawng ding maw. Kinei thei e. Ko zong nidang tua dan lungsim nei. Pasian thu kithei ngiat lo hi cianga. Ken thu ngen leng Pasian hong deih tam. Ka ngetnget hong kipia kei vaw. Lungsim taktak tawh na nget theih nang leh, tua na ngetnget pen na nget zawh nanga deihna tawh ngen aw. Innkuan a na om uh leh, tun kei innkuan a om ta, ka zi ka ta, bang lo khat hi leng bang cih ding. Thu ngen vaw. Manlang taka Topa in hong puak nang thu ngen vaw. Na piangthak loh hang deihna taktak tawh ngen aw, hong puak in ci. Zukham a ankham a na om hang deihna taktak tawh ngen aw, hong puak in ci. Hong puak tak cianga pianthak ding baih zaw hi ve. Lungdamna thu i zak ciang beka a kipiangthak hi lo. Pasian in ah piangthak lopi mah i hihna bangbang zuan a i ngette hong piak tak cianga pianthakna kitung thei. Amah itna kithei ahih tak cianga amah kizuan ta. Amah i zuat tak cianga aman lungdamna thu hong hilh. Tua ciang ki-um pianthakna kilut zo ahi ve. Lungdamna thu i zak ciang beka a kipiangthak, Pasian ta kisuak pan hi lo. Hamsatna lianpi nang tuak ding. Tua na hamsatna pana Pasian hong hutkhiat tak cianga Pasian na upna, Pasian in kei hong it mai ei cih khat lungsim nei thei pan ding na hi ve maw. Pasian in mi hong sap tak cianga lungdamna thu bek tawh hong sam hi lo, nam tuamtuam tawh hong sam. Ahi hanga lungdamna thu sung bek a hong puak, nam tuamtuam tawh hong sap hanga tua mun bek a hong puak ding. Sawltakte Jesu in a sam, a sap dan kibang lo in a sam Jesu kibang. Peter pen nga a benna pana sam maw? A sap dan kibang lo khat le khat. Sawltak Paul uh pen piangthak mite bawlsia dinga a paina pana sam, a sap dan kibang lo. En pen Pasian ta suah nading, vangam i tun nading pen lungdamna thu pan bek sa hi pen hi mah. Ahi hanga Topan hamsatna pan hong sap hun hong om ding. Lungkhamna pan hong sap hun hong om ding. Beidong tuahna pan hong sap hun hong om ding. Bang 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 na tuak uh zonga tua laitaka Pasian kiang zuan vo. Zuan leucin Pasian hong hunkhia ding. Tua khit tak cianga lungdamna thu sungah hong puak in ci. Pasian in ah hamsatna i tuah ciang hong hutkhiatna pen lungdamna thu ah hangah hong hunkhia. Bangdan bangdan na tuak zonga na zuat a hong sanna pen lungdamna thu hangah hong sang. Deihna taktak tawh na nget uh hong piak pen zong lungdamna thu hangah hong piak. Ahi a en tuate tel nai lo. Ama sungah i om tak cianga bang hanga hong pia cih pen aman hong telsak pan ding. Pasian i hong itna pen nak zai lua, nak liat lua, nam tuamtuam tawh aman kei it, ka itna koici tel ding hiam cih tawh hong sam ahi ve mihingte pen. Pilna kisamte pilna hong pia, tua tungtawn panin ah, aw Pasian hong piak hi ei hong ci thei tuate in ah. Tua khit tak ciang Pasian tungah lungdam hong ko ta. Tua ciangah thu hong ngen nuam ta. Tua ciang Pasian in lawng ta. Pasian koi a puak? Lungdamna thu a puak. Pianthakna hong kipan. Khat le khat in lungdamna thu i muh dan le i san dan, i tel dan, i pianthak dan kibang lo. Ahi hang hong sam Pasian kibang. Hong gumkhia Jesu kibang. I zuih Jesu kibang. Halleluiah. Tuni in ah khentatna lianpi nei unla kong deihsak ah, Topa, hih Mali panin ah gamnuam ah Aussie na ut a le Aussie ah hong puak in, US na ut a le US ah hong puak in, Japan na ut a le Japan ah hong puak in. Na utna gam Pasian kiang gen ding, ngen ngiat ding, ngah sawm ding, utna taktak tawh, tunnopna taktak tawh ngen vo. Na lungsim takpi uh vangam ah tung in ci. Vantungah na lungsim a tun nak leh na thunget pen ngah ding cih pen telna khat nei ding, na lung hong nuam ding. I deihte en ngen in ah, ahi hang i lungkim thei lo ei maw? Tua pen Pasian kiang i lungsim a tung lo cihna. Na nget pen na lung a kim a leh na lungsim Pasian kiang tung cihna hi a khiatna. Tua pen tel ding kisam mahmah. Hih lungsim pen Pasian kiang a tun theih nang bang kisam hiam cih leh deihna le utna tawh kipan ding. Deihna, utna tawh ngen lecin na lungsim Pasian kiang tung ding. Na lungsim Pasian kiang a tun tak cianga nang pen ka nget pen ngah ning ei cih pen telna nei ding. Lungkim taka na thungetna pana inn lam zuan ding. Ahi hanga ngen ngena lungkim thei lo na hi a leh, hih ka nget pen ken bang hanga ngen kei hiam cih pen nang limtanga ngaihsun masa lo hi kha thei. Maw, Samuel i nu in ah bang hanga ta a neih ding hong ngen hiam cih leh, ta a neih loh tak cianga simmawhna nak tuak lua, maizumna nak tuak lua. Tua teng pana a suahtak nanga tua a ngaihsutna tawh deihtaka thu a ngen ahi ve. Tua mun pana a suahtak nanga deihtaka thu a nget tak cianga a kam tawh ngen hi lo, a lungsim tawh ngen. Ahi hanga siampi Eli in ah tel zo lo, zukham na sa kha. A kam tawh ngen lo, a lungsim tawh ngen. A lungsim tawh bang hanga deihtak ngen giap? Ta a neih loh mana simmawhna, maizumna tuak ciatciat ahih cianga tua tuahna pana a suaktasak ding pen Pasian. Tua bulphuh a thu a nget tak cianga a lungsim takpi tawh aman ngen zo. Tua khit tak cianga Pasian in ah Samuel pia ahi ve. Aman zong Pasian na pia kik mawk ahi ve. Kamsang Samuel pen nasia mahmah Lai Siangtho sungah i et tak cianga Pasian mi hi ngiat, Pasian mizat hi ngiat, paubanna a nuntak om ngiat lo hi mawk hi. A nu in ah Pasian a dingah a piak tak ciangah a inn sungah na koihcip in ah Topa kong pia hi na ci lo. Pasian kammal a omna munah a tapa Samuel puak ngiat, tua lai munah koih ngiat. Tua tak ciangah Pasian in ah kamsang Samuel a naupang lai-a hopih thei pan. Ei zong Pasian kiangah i tun nop a leh bang kisam hiam cih leh, Jesu tungtawn bek pana ei pen i mawhna bei inah tua hang bek tawh Pasian in hong sang, Lai Siangtho ah ci mawk ahi ve. Hih lai munah Pasian om. Hih lai munah nang om. Hih a kikal pen guam thukpi ahi ve. En i kan zo hia ngaihsun leu cin. Kikan zo lo maw? Kikan zo lo ahih tak ciangah hih i kan zawh nang bang kisam hiam cih leh lei khat kisam. Tua lei pen eite a dingah Jesu. Tua lei omna hanga nang pen Pasian omna mun a tung. Tua lei om mana Pasian omna mun a tung. Pasian kiangah i tun theih nang pen Jesu leitung hong pai. Tua leh bang hanga ei Pasian kiang tung thei lo hiam cih leh Pasian pen a siangtho Pasian, mawh nei lo Pasian. Ei pen mawh nei, a nin mihing. Tua i mawhna lah en hemkhia zo lo, hemkhia thei lo, zo lo ahih tak ciangah Pasian kiang tung thei lo, la Pasian in hong deih lo, mi mawh ahih tak ciangah. Tua ciangah Jesu leitung pai inah i mawhnate pen ei puak danah aman i sung pan lakhiat, aman pua. Singlamteh tung Jesu hong kikilh tak ciangah i mawhnate singlamteh tung a kikilh. Jesu singlamteh tung hong sih tak ciangah i mawhnate zong a si pan hi. Bang hanga Jesu inah singkhuam tungah i mawhna beisak hi ding hi a, ngaihsun leu cin. Si ziau le ngai ve maw? Bang hanga singkhuam tungah i mawhna beisak sese, ngaihsun leu cin. Bang hanga um na hi vua? Mawhna pen koi teng pan hong kipan hi a, Eden huan sung pana. Singkung tung pan hong kipan hi ven maw? Singkhuam tung mah beisak. A kipatna pen sing tung pan kipan, singkhuam tung mah beisak. Bang hanga tua dana sem lian hiam cih leh, Satan inah paulap a zon theih ngiat loh nanga a sem setset ahi ve Pasian in. A mawk sep hi lo. Singkung tung paninah mawhna kipan, singkung paninah hong piang singkhuam tungah i mawhna beisak Jesu in. Bang hanga tua singkhuam pen nih hong zanga, bang hanga plus a kigawm hong zang hiam cih leh Jesu inah mawhna hanga leitung mi khempeuh kikhen mang, kimudah mang, ki-it nawn lo. Tua ciangah tua pen mawhna hang ahi ve. Tua ciangah hong kimudahsak mawhna, hong kikhensak mawhna khempeuh hih singlamteh tungah ka beisak hi cihna hi a khiatna. Hih singkhuam nih a kigawmna a khiatna. Singlamteh a khiatna tua hi. Mawhna leitungah hong om tak cianga paunam tuamtuam hong piang, kikhenna hong piang. Adam le Eva in mawhna hong neih tak cianga a suan a khakte mawhna hong bawl, hong nei. Tua khit tak cianga tua mimawhte inah bang hong ngaihsun hiam cih leh i minthan nang hi mawk ahi ve. Tun pau leng ta inn sang mahmah lam ni ci. Ta inn sangpi hong lam. Vantung a ban ding i minthan nang ci. Mihingte lam pen Pasian a ensuk ding a pai. Pasian lungkim lo, bang hang, vantung ban ding ei minthan nang ci. Tuate gel ngimna tawh a lam ei ve. Tua ciangah na khat peuhpeuh bang ngimna tawh en kalsuan. Thupi mahmah hi. Thu na nget tak cianga Pasian in a maw, hih in bang ngimna tawh ngen hiam, bang ngaihsutna tawh ngen hiam cih pen hong en masa hi maw. Tua ciang Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh ngaihsutna man nei unla thu ngen un ci. I ngaihsutna a man kei le vaisah hi ve. Mi demnop mana i ngeta le bel vaisah ding. Tua ciang i ngaihsutna a man masak ding thupi. Tua a man theih nang bang kisam hiam cih leh Topa kei hong lawng in, i hihna bangbanga kipulak ding. Ko RC te inah ka Topate kiangah pai inah khukdin inah ka mawhna teng uh va gen. Amau mawhna mai nanga khi tua zah na khin o, tua teng tua teng na ci o ci. Ko tua teng ci, mawhna mai. Mihing lam pan. Ahi hanga Pasian in i lungsim takpi tawh ama kiangah Jesu min suanga mawhna i thum ding hong kal. Tua ahih cianga Topa, kei tua dan a gamta kha ing, hong maisak in. Nang nong hehpih kei le hong hehpih ding om lo hi. Nang nong khel kei le hong khel ding om lo hi. Nang nong hutkhiat kei le hong hunkhia ding om lo hi. Tua banga kipholak ding. Tua khit ciang i lungsim man pan. Tua ciang i thunget dan hong man pan ahi ve. Tua ciang kingah bai ahi ve i thunget pen maw. Mihoih, midik, mikicing leitungah kuamah om lo. Om lo. Om lo ahih tak cianga Jesu hong pai. Mi khempeuh a gumkhia dinga. Jesu a nei nuntakna pen hong kicing ding. Damdama hong kicing ding. Thakhat thu ah pen zaza bel kikhel kei. Ahi hanga damdama hong kikhel ding, kikhel ding, kikhel ding. Bang hang hiam cih leh Mihing nuntakna ah kicin lohna pen mawhna i neih mana kicing lo. Gamtat hoih kinei zo lo tua mawhna i neih mana. Ahi hanga tua mawhna pen Jesu in beisak khin ta inah, i mawhna a beisak Jesu i neih tak cianga Jesu inah gamtat hoih hong pia. Tua hanga ei i lungsim hoih inah, i lungsim in i pumpi uk ahi ve maw? I neih Jesu hanga i nuntakna ni khat khit ni khat kikhel toto. Ei hang pha lo tua sungah i neih Jesu hanga kikhel. I kha bek hong gum hi lo, i pumpi nangawn hong khel. Leitungah i nuntak sung nangawnah a genthei a cimawh a om den dingah hong phal lo. Pasian in mihing a bawl a limtah Lai Siangtho i et tak ciang i ngaihsun, no zong na ngaihsun unla, inn na tun uh ciang na en le uh cin. Pasian in mihing a bawl a, a genthei ding, a cimawh a, a nungta dinga bawl peuhmah lo. Leitung bawl, tua tangah Eden huan khat Pasian in bawl. Tua Eden huan pen Pasian huan. Tua lai munah ganhing namkim Pasian in koih. Singgah namkim koih. Tua a cing ding, a kho ding, a kem dinga koih. Gilkial tak cianga singgah ne ding. Tua khit tak cianga ihmu ding. A kisap a le huan teng puah ding. Ganhing namkim teng tawh tua sungah nuamtak nungta ding. Tua dinga a bawl ahi ve Pasian in mihing pen. Mawhna hong neih tak cianga Pasian a huan pana hawlkhia. Tua i mawhna Jesu in beisak ta ahih tak cianga i mawhna a beisak Jesu inah Eden huan sungah hong lutpih kik ta. Jesu a sangte pen Jesu in Eden huan sungah lutpih kik. Eden huan sungah na om nak leh na pianzia pen cimawh a genthei den kei ding hong hi nawn lo ahi ve maw? I hih nang thu om nawn lo tua. Tua ciangah Lai Siangtho sungah Jesu pen Adam nihna hi ci. Adam masa inah leitungah mawhna piangsak, sihna piangsak hi ci. Adam nihna Jesu inah ci, i mawhna beisak inah nuntakna hong pia hi ci. Tua ciang kei bang a piangthak khat peuhpeuh, a pianthak zawh kum 5 bang pha ding inah, kum 10 bang hita ding inah, genthei den, cimawh den ahi a le bel Jesu nei nai lo hi inteh cih bel a um kai ve. I nuntakna pen Eden huan i sik hun om, linglak i sik hun om. Jesu i neih khit tak ciang maw, ahi hanga kigenthei den lo, kicimawh den lo i sik zenzen hang. Jesu in leitung ka zo hi, ahi hanga lungkhamna tuak ding patau kei un ci ve maw? Lungkhamna tuak ding, tua khit cianga leitung zo patau kei un ci ve maw? Tuak lo ding ci lo, tuak ding. Eden huan sik ding, linglak sik ding, ahi hanga kipatau lo hi Jesu neite. Tua ciang ei mite lamdang ka sak, Pasian nasem hitaleh, piangthak hitaleh, i lau pen maw lamdang peuhmah. Mi gensiat ding khong lau mawk ei. Mi huiphan ding khong lau. Kei lau vet lo. Bang lau lo ka hiam cih leh, hong kigen dan a nungta lo ka ciang lau lo hi ci. Ei pen tua lau mawk kai, lamdang sa mahmah kai ve. Dena i Lai Siangtho sim limta ngaihsun leu cin, mualtung thuhilhna, Pasian deihna bang a gamtat maninah a man lopi a ci ve maw? Tua dan a tuah tak ciang bang ci a, heh ding, thuk kik ding a cina, lau ding a cina. Nuam ding ci maw kai ve maw? Lungdam ko ding ci lai ve, kua tungah? Pasian tungah. Ei pen hong kigensia le lau, hong kiguiphan le lau, a tuamtuam kina khat le heh, thuk sawm. Tua pen Pasian thu um ing, Pasian nasem ing a cite hi a tamzaw. Kei bel lau ngiat lo, bang hang, hong kigen dan a nungta lo ka ciang lau lo hi sia. Tua ciangah min bangbang ci zongah i nuntakna maw a thupi mahmah. Hong kigen dan a na om kei nak leh maw lau vet kei aw. Tua hi ziau lel. Hong kigen dan nang na om kei nak leh lau se lo ding. A man le a man lo a lak ding Pasian om ei ci tua ngaihsun ziau ding. Man hi lel. Hong kigen dan a ei la nungta lo. Tua pen ei va thuk nuam hi tak ciangah min pen a taktak hong sa semsem ding maw? Ahi a hong kigen dan a i nuntak a leh tua pen zetna hi lo, Pasian in nang hong puah nuam hi ta. Hong kigen dan a nang nungta lo na hi a leh tua pen zetna kici. Hong kigen dan a ka nuntak a leh kei kipuah ding a Topa in hong hilh. Hong kigen dan a ka nuntak kei leh tua pen zetna kici. Tua zong khen theih kul. Pasian deihna bangah a gamtat maninah a man lopi a bawlsiatna, kosiatna, simmawhna a thuakte pen vantung ki-ukna sung omte hi, mi hampha mahmah hi, lungdam ko hen ci ve Lai Siangtho in a maw. Tua pen Jesu i kammal ahi ve. Jesu a neite in a Lai Siangtho limtak i et kul hi. Hih hong kigen tak ciang hong kigen dan a kei nungta maw nungta lo. Ka nuntak kei le kei pen mi hampha hi ngei. Ka nuntak a le Pasian kei hong it in a kipuah ding hong deih hi ci i lak ding kisam. Ei pen nungta ta leng nungta kei ta leng a vek a zetna laitak ciang a Pasian hong puah nuam in hong puah thei lo. Tua khat i nuntakna sung om. Tua hanga Jesu i neih hanga Pasian in a hong lawnto nuam napi in hong lawnto thei lo. Nang na mai-ah na inn puah ding kah lei pen om zihziah in a tua na mai-ah mi ding na puah thei lo ding e. Hong kigen dan a nang nungta napi in a aw hih pen zetna hi nang na cih leh Pasian hong puah thei lo ding. Ahi a hong kigen dan a nungta cih nang kitel nai ve maw? Aw Topa hih mah kei mawh mah khial mah ing ei. Jesu hangin hong maisak in, hong puah in, Jesu ka upna tawh ci ki-ap lecin nang pen Pasian in hong lawnto ding hi zia. Bang hang en tua ci ngam lo ding? Leitung a kicing kuamah om lo. Jesu hang bek tawh kicinna Topa in hong pia. Tua ciangah bang hang en tua kampau ngam lo ding? Mi lau ding hi lo. Mi en neu simmawh ding khong patauh ding hi lo. Nang Pasian in a tihmat hong pia uh hiam? Nang Pasian in hong lamto ding ahih tak ciangah Pasian laptohna na nuntakna na mu toto hiam? Tua bek hi ziau i buaipih ding pen. Pasian in ei pen bang hangah hong ompih, tua zong theih ding kisam mahmah i nuntakna sungah. Pasian in ei pen bang hangah hong ompih, tua pen a theihuai mahmah khat hi guai. Mi khem, Jesu a um khempeuh pen kei Pasian in hong ompih hi ci-in ah kila tek maw? Tua khat. Pawlkhat ta leuleu Jesu nei napi in ah, tun ka lawmpan Jesu nei ahi ve. Amah khual a zin tak ciang ken amah kiangah Pasian in hong ompih ta hen o ken va ci kai ve maw? Pasian ompihna a ngahsa khat pen Pasian in hong ompih ta hen o ka cih pen ken Lai Siangtho ka theih loh om cihna hi ve khiatna. Ompihna a ngahsate kiangah ompihna ngah ta hen cih ding hi lo. Hong ompih Pasian in hong ompih lam hong lak hen cih ding hi zaw ahi ve. Halleluiah. Tua pen thupi mahmah hi. Jesu a um khempeuh pen Pasian in a ompih lo. Jesu a neite bek a neih Jesu hanga Pasian in ompih. Tua pen a theihuai mahmah khat hi. Tua leh Pasian in nang hong ompih ahih leh Pasian hopihna za ding maw za lo ding? Tua ngaihsun leu cin. Zak loh phamawh hi ve maw? Pasian ta khat in Pasian hopihna i zak pen lamdang na sak a leh Pasian ta na hihna, na manphatna, Pasian hong itna na tel zah ding tel lo hi kha ding na hi. Na tate it na hih tak ciang hopih na hi ve maw? Na itna hanga hopih, na itna hanga na tate na aw za. Pasian hopihna zaza in ah lamdang tak ei na cih leh nang pen a lamdang zaw na hi ve. Nang Jesu um, kei Pasian ta hing ci, nang Pasian hopihna za lo na ciang nang a lamdang zaw. Pasian hopihna za cih pen Pasian tate pianzia hi ve maw? Tua hi. Jesu in ka tuute in ka aw za in ah ka nung hong zui hi ci hi ve. Ut banga hong zui hi ci lo, ka aw za ci. Tua khit cianga ka nung hong zui ci. Tua leh bang tawh zui ding hi a? A aw zak tawh zui ding ahi ve. Ut banga zuih kingah lo tua munah. Ei mi sungah Pasian nasem pawlkhat in Pasian hopihna za ngiat lo. Nang koi ci zak nei am hong ci. Jesu nei leng kiza ei ka ci. Ei hanga Pasian in ah hong hopih lo. Ei hanga Pasian hopihna kiza hi lo. I neih Jesu hanga Pasian hopihna kiza. Tua pen tel mahmah ding kisam hi. Tua leh i neih Jesu hanga Pasian hopihna kiza ahih leh tua Pasian hopihna khempeuh pen Lai Siangtho tawh ticiapa hong kituak ding ahi ve. Hih tawh hong tonkhawm hamtang ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho pen Pasian kammal ahih tak cianga leitungah a sep ding khempeuh pen Pasian hih sungah koih khin ta. Hih sungate bek Pasian in leitung a semsem ahi ve. Tua leh Pasian in mi khat a zat ding ahih leh hih Lai Siangtho a tangtun nang ding bek a zang ding ahi ve. A dang a tangtun nang a zat nang thu om lo ahi ve. Pasian in bang hanga Moses zang hiam cih leh a lawm Abraham tungah a kamciam a tangtun nangah a zat. Moses ut kei leh zang thei tuan lo ding. Ut ahih tak cianga zang. Pasian na sep tak ciang a mawk sep khat zong om ngiat lo hi ei guai. Pasian in mi khat a zat nak leh Pasian in a zat dan na en lecin Lai Siangtho sung hong om in ci. Om hamtang hi ei. Om lo cih bang om lo. Pasian zat ahih nak Lai Siangtho tawh kituak ding. A thugen, a paizia, a sepzia Lai Siangtho tawh kituak toto ding, kituak toto ding. Nang kal khat sungah na zi pai ding khempeuh laibu sung khat a khum na hi ve maw? Zi na pai tak ciang tua na khumte bek lei na hi ve. Pasian in mi a zat tak ciangah a kammal sungah a gente a tangtung nai lote a tangtun sak nading bekah a zat hi ei guai. A khiatna tua hi, Pasian mizat, Pasian nasep cih a khiatna tua. Joshua Pasian in bang hanga Mosi munah koih a zang hiam cih leh, Kanaan gamah Pasian in Israel mite lutpih ding, omsak ding ci a kamciam ahi ve. Tua lai munah a makai ding kisam ahih ciang Joshua a teel ahi ve, a mawk teel hi lo. A ianga ut lo pipi a Pasian in Joshua teel in zang cih bang om lo ahi ve maw. Joshua na ut tua khit ciang Pasian teel in zang pan. A ianga Joshua in ama ut dana lutpih zenzen lo. Pasian a upna hanga, Pasian mun a piakna hanga, Pasian in Mosi tungtawn paninah Joshua nuntakna a Kha Siangtho pia, lungpilna pia, kha pilna pia, a Kha Siangtho pia. Tua Kha Siangtho hanga Pasian inah Joshua ompih. Tua Kha Siangtho tungtawn paninah Pasian in Joshua hopih. Pasian hopihna a ngah dandana Joshua hong kalsuan. Tua hanga Kanaan sungah bawngnawi le khuaizu a luanna sungah Israel mite lutpih zo. Ama tha tawh hi lo, Pasian kha tha tawh lutpih zo. Ei tha tawh i tun nang lampi om lo gamdang khawng. Kei bang hi leh tung vet lo ding. I tun nang om vet lo. Pasian tawh i kop kei kitung lo ding. Pasian kiang ngen vet kei lecin Pasian in zuante na lawng vet lo ding. Hong sam dia. Sam vet lo ding. Tua hi ziau le. Hong sam kei leh, hong sam matan nang hiam ding. Tua hi lel. Pasian lo tawh ngah lo. Pasian inah ei bang hanga hong ompih hiam cih leh Johan masa nen leucin. Pasian ompihna en bang hanga ngah. Tua pen a theihuai mahmah khat hi i nuntakna sungah maw. Johan masa a lian 4 a neu 13 en leucin. Peter nihna khit tak cianga Johan masa a lian 4 a neu 13. Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho hangin Pasian le eite a omkhawm i hihna le Pasian in eite hong ompih ahihna thu i thei hi ci. Kha Siangtho hong piakna hanga, Kha Siangtho i neihna hanga Pasian in ei hong ompih ci. Lai Siangtho in tua gen. Tua le tua Kha Siangtho pen kua i Kha Siangtho hi ding theih kul ei ve maw. A gentehna, hih pen Kha Siangtho. Hih Kha Siangtho pen nang sungah hong om tak cianga, hih Kha Siangtho nang sungah omna hanga nang tawh Pasian omkhawm. Hih Kha Siangtho nang sungah om kei leh nang Pasian hong ompih lo ding, Lai Siangtho in ci. Hih Kha Siangtho na neih mana nang Pasian hong ompih. Tua le hih Kha Siangtho pen kua i Kha Siangtho hi ding theih kul hi. Galati a lian 4 nen leucin. Galati a lian 4, Korintu nihna khit cianga Galati a lian 4 a neu 6na le 7na en leucin. Tua Kha Siangtho pen kua i Kha Siangtho hi ding theih kul hi. En lungdamna thu um inah kei bang hanga Pasian hong ompih hiam ci en tua kan lo. Um ding, kan ding, thei ding. Na theih tak cianga bang ci? Khamuang ding e, lau nawn lo ding. En tuate kan lo thei lo ahih cianga lau ding tawh lau lo ding tawh a veka lau e. Pasian in ama tate gualzo dinga hong teel, a lau den dinga hong teel lo. Halleluiah. Galati a lian 4 a neu 6na sungah bang gen? Tua Kha Siangtho pen Jesu i Kha Siangtho hi ci. Pasian Tapa Jesu i Kha Siangtho hi ci. Tua Kha Siangtho nang sungah hong om mana Pasian in nang hong ompih ci. Leitungah Jesu Pasian in ompih maw ompih lo ngaihsun leucin. Ngaihsun dih vo. Pasian ompih maw ompih lo? Leitungah Jesu om laitaka Pasian in Jesu ompih maw ompih lo? A khatna tua ngaihsun leucin. Bang hanga ompih hiam cih leh a ta ahih tak cianga, Jesu pen Pasian ta ahih tak cianga Pasian in ompih. Jesu i Kha Siangtho nang sungah om leh Jesu a ompih Pasian in nang hong ompih ding maw, hong ompih lo ding, na neih Kha Siangtho hanga. Jesu i neihna hanga Pasian ompihna kingah, ei hang khat zong pha lo. Halleluiah. Pasian ta i suah nang, Pasian ompihna i ngah nanga Jesu in bang hong sem hi a? Tun ngaihsun vo, lungdamna thu a kilut ahi ve. I mawhna khempeuh beisak. Tua uma na san tak ciang na up Jesu pen na lungsim sungah mun na piak tak cianga Pasian in ah na lungsim sungah mun na piak Jesu Kha Siangtho nang sungah hong lutsak. Tua Kha Siangtho nang sungah hong om tak cianga Pasian in ah a Tapa Jesu a ompih dan a nang hong ompih ta. A Tapa gualzawhnate zong nang hong pia ta. Jesu sihna pana gualzawhna tawh hong thokik. Tua Kha Siangtho hong lut tak ciang nang kikhel ta. Ei hang khat zong pha lo. Hong itna le hong hehpihna tawh hong piak. Mi khatpeuh Khrist tawh kipawl nak leh mi thak suak ding hi ci. Genthei thapai, cimawh thapai cih nang lampi om lo. Pasian ta hi ta. Vantung le leitung sangah a manpha zaw nang ngiat hi ci. Nang mi mawkmawk hi lo. Tua hi cianga nang bang ngen ding tuni limtak ngaihsun aw. Jesu ka upna tawh ka lungsim sungah mun ka piak tak cianga ka up Jesu, tua hanga Pasian inah ka up Jesu i Kha Siangtho hong lutsak. Tua Kha Siangtho pen Jesu sung pan hong paikhia tak cianga Jesu pianzia nei ei ve maw? Tua hanga ka nuntakna kikhel. Upna hanga Jesu nei. Upna hanga ka nuntakna kikhel. Um kai cianga mun pia. Mun ka piak cianga Jesu kha hong lut. Jesu kha inah kei hong khel. Bang tawh hong khel? Singlamteh tungah kei a ding hong sepsak gualzawhna tawh hong khel. Satan inah Jesu lau ei ve maw? Jesu kha nang sungah hong lut leh Satan nang lau lo ding, aman nang hong lau ding, nang mun pe lo ding, tua bek hi zia. Halleluiah. Tua hi. Tua le mawhna neite Eden huan sung pan kihawlkhia ei ve maw? I mawhna Jesu in beisak khin ta. Jesu pen vantungah Pasian inn sungah ukpi siampi a sem ei ve maw? Jesu kha i sungah om leh ei Eden huan sungah hong lutpih kik ta ei ve. Nuam lo ding maw leitung nuntak ngaihsun ve ua. I zawh lohte pen zawh loh phamawh ei ve, i neih Jesu hanga maw? Giautau den, cimawh den cih pen hi thei lo. Jesu neih nuntakna pen om thei mante a denden hi thei lo. Eden huan sungah Adam le Eva om laitaka giautau cimawh den kei ci om lo ahi ve. Nuamsa mahmah, lungnuam mahmah, bang hang? Pasian in ompih ahih cianga. Ahi hang Eden huan sungah a pha le a sia theihna singkung Pasian inah posak ahi ve. Ei zong Jesu i neih khit tak cianga tua dan khat om ahi ve nuntakna. Bang hiam cih leh i ci le sa deihna Pasian tawh kigamnasak ding. Tua pen ei a dinga a pha le a sia theihna singkung hi. Tua hi cianga Pasian tawh kigamnasak dingte pen zui lo ding. Na neih Kha Siangtho hong hilhte pen Lai Siangtho tawh en ding. A kituakte Jesu na upna tawh zui ziau ding. Halleluiah. Pasian deih upna, Pasian i upna i zat dan ding tua dan deih ahi ve. Pasian tawh kigamnasak ding lam limlimah na upna zang ngiat lo ding. Pasian tawh kinaisak ding lam bekah na upna zang ding. Lungdamna thu hanga Kha Siangtho kingah. Lungdamna thu hong telsak pen Kha Siangtho hi leuleu. Hih tegel pen kikhen thei lo, pumkhat. Ei mi sungah lungdamna thu ki-umin Kha Siangtho kideih lo. Tua pen lamdang ka sak mahmah khat. Tua ciang lungdamna thu a gen ngiatte in zong Kha Siangtho thupi sa lo. Lamdang sa mahmah ka hi ve ken tua. Lamdang mahmah. Bang lamdang sa ka hiam cih leh Jesu hong thawhkik tak ciangah Kha Siangtho pumpi tawh hong tho. Jesu i up tak ciang en Kha Siangtho ngah ding. Tua i ngah ding Kha Siangtho pen Lai Siangtho inah Jesu i Kha Siangtho hi hi ci mawk ahi ve maw? En bang Kha Siangtho deih lo. Ngaihsut kul e, Jesu min a Kha Siangtho deih lo ci pen hi thei ngiat lo e. Kikhen thei lo. Tua ciangah lamdang a sa ka hi ve. Tua ciang gen ni. A thugen ding bel Pasian ei tawh kisai lo. Keiman lamdang sa. Halleluiah. Satan in a maw, Jesu a lelhna pen banga um na hi vua? Satan in a Jesu a lelhna pen banga um na hi vua? Singlamteh tung a sihna maw, a thawhkikna? A thawhkikna hi ve maw, Satan in a lelh lianna? Tua le Satan a lau penpen bang hi ding hia? Singlamteh tung a sihna maw, a thawhkikna? A thawhkikna. Tua le Jesu a thawhkik a bang tawh thokik? Kha Siangtho tawh. Tua le Pasian nasemte in bang hang Kha Siangtho deih lo? Ngaihsun leu cin, no le no tel lel ding. Tua hi. Sawltakte in Jesu min ah Kha Siangtho hong ngak in Kha Siangtho hong nei. Tua Kha Siangtho cih dandan a Jesu thu hong gen in ah Lai Siangtho hong thotkhia. Lungdamna thu hang bek tawh Pasian ta kisuak hi ci Lai Siangtho in gen. Jesu na up tak cianga Jesu Kha Siangtho ngah ding. Jesu pen Pasian ta ahih tak cianga na ngah Kha Siangtho pen Jesu Kha ahih tak cianga nang tua hanga Pasian ta suak kici. Lungdamna thu up hanga Pasian ta suak ci a khiatna pen tua hi. Lungdamna thu le Kha Siangtho pen a tonkhawm. Lungdamna thu na upna ka le Jesu nei ding. Na neih ding Jesu pen a thawhkik a Kha Siangtho pumpi tawh a thokik Jesu. Jesu i Kha pen na neih loh phamawh. Pasian in khatvei bang hopih hiam cih leh lamdang ka sak. Satan mizatte in a Kha Siangtho hong za nuam lo ding hi hong ci sia. Lungdamna thu pen hong gen ding ci. A hiang Kha Siangtho hong za nuam lo ding ci. Zong gen nuam lo ding ci. Topa bang hang maw ka ci a leh, Roma lian 8 a neu 11na en ung ci zia. Satan guallelhna pen Jesu thawhkikna hi ci. Jesu a thosak pen kua hiam ci en ung ci zia. Kha Siangtho na hi mawk hi. Efesa lian 1 a neu 13, 14na i et tak ciangah Jesu a umte tungah Pasian a piak ding pen Kha Siangtho hi ci. Tua hong piak ding Kha Siangtho pen dena i sim Galati a lian 4 a neu 6na sungah Jesu i kha hi ci mawk hi ve. Satan in zong Jesu pen Lai Siangtho mah tawh na dawngin na hopih ahi maw? Ahi hanga Jesu in ah Lai Siangtho mah tawh dawngin na hopih. Ahi hanga a kibat lohna khat bang hiam cih leh, Jesu in Lai Siangtho pen up ding, san ding, zuih dinga gen. Satan in gen lo. Ahi hanga dawng. Tua kilamdang. Tun tak ciang zong Satan mizat, khanin i zat, Antichrist i zatte pen in ah lungdamna thu hong gen ding. Ahi hanga lungdamna thu upna hang tawh a kingah Kha Siangtho thu hong gen nuam lo ding. La hong nial lo ding, la hong gen nuam lo ding. Tua hong pai ding. Tua in pilvang mahmah kul. Lungdamna thu hong gen kei leh mi khem zo lo ding tak cianga. Tua in pilvang mahmah ding. Lungdamna thu a gen, sawltakte in ah lungdamna thu gen in a umte tungah thu a ngetsak tak cianga a umte in bang ngah, Kha Siangtho ngah. Tua khit cianga bang ci hong kikhel, Lai Siangtho sung tua om. Tua ngah Kha Siangtho pen Jesu kha hi ve maw? Jesu pen thuman thutak nuntakna ci hi ve maw? Jesu Kha Siangtho ngah leng ei pianzia hong koici ding? Ngaihsun leu cin. Jesu pen thuman thutak nuntakna. Jesu um a Jesu Kha Siangtho ngah lecin nang pianzia hong koici ding? Thuman ding maw, thuman lo ding? Citak ding maw, citak lo ding? Nuntakna nei ding maw, nei lo ding? Tua hi. Nuntakna hong pia pen Jesu. Aman bang hun hong pia? Sihna pan a thawhkik khit tak ciang amah umte tung nuntakna pia. Tua nuntakna hong pia pen Kha Siangtho ci Lai Siangtho hi. Jesu vantung pan hong kumsuk a maw, mihing pumpi tawh hong kum lo. Kha Siangtho pumpi tawh hong kum in ah Mary naubu sungah lut. Tua khit ciang mihing pumpi hong piang, tung pan hong piangkhia leitungah. Tua mihing pumpi tawh i mawhna pua in a beisak. Kha Siangtho pumpi tawh hong thokik. Tua hong thawhkik khit tak ciang tua mah gen to le vantung kah to. Jesu a um, a lungsim sung a up Jesu mun a pia sawltakte thu um pawlkhat in ah thu na ngen. Jesu in ah kei hong um a na lungsim sung kei mun hong pia hi uh teh. Tua ahih manin ah Pasian in Kha Siangtho hong pia ding hi. Jerusalem ah na ngak un, koimah na pai kei un ci. Jesu upna le mun piakna tawh thu ngenna a ngakte kiangah Pentecost ni tak ciangah Jesu i Kha Siangtho kibuasuk. Koi ah kibua? Jesu a um khempeuh kiangah kibua lo. Jesu nung a zui khempeuh kiangah kibua lo. Jesu um a, Jesu zui a, a up a zuih Jesu a lungsim sungah mun pia, tua tawh Pasian kiang a ki-ap, tuate kiang bek a kibua. Tuate kiang tun tak ciangah hangsanna hong piang ta. Lungdamna thugen ding hong kipan. A neih kha pen Jesu kha ahih tak ciangah, a neih Kha Siangtho in ah Jesu gualzawhna thu gensak. Jesu thu gensak. Tua gen khempeuh Lai Siangtho sungah om. Farisaite nangawn lamdang sa. A ngaihsutsut ciang Jesu tawh kithuah lam phawk. Halleluiah. Kha Siangtho in Jesu thu bek hong gensak ding. Bang hang? Tua Kha Siangtho pen Jesu kha. Tua Kha Siangtho in ah Jesu gualzawhna khempeuh na nuntakna up semsem nang, muan semsem nang a hong hilh ding. Na nuntakna kikhel semsem ding. Mawhna i neih man a Pasian thupha hong pia thei lo. I mawhna a beisak Jesu tungah Pasian in thupha khempeuh koih. Jesu na neih tak ciangah nang thupha ngah semsem ding. I Pasian pen a hau Pasian ahi maw? A zawng Pasian hi lo, a hau Pasian. A kiniamkhiat Pasian, a thuman Pasian, a siangtho Pasian, a hoih Pasian, itna le hehpihna a nei tawntung Pasian. A nungta Pasian, a zuan lote bel leitungah mi hehpihhuai penpen hi. Jesu um a Kha Siangtho ka neih tuni ciang ka kisik om kei. Cikmah hun a kisik kei ni. Bang hang hiam cih leh Jesu ka upna hanga Kha Siangtho Pasian hong pia. Tua Kha Siangtho cih bangbang ka zuih ciang ka nuntakna a hoih lamah kikhel semsem. Lai Siangtho tawh kituak semsem. Kei le kei zong lamdang kisa. Ei hi lo i hih lam pen ticia lua, kician lua. I neih Jesu hang bek. Mihing hi lai ve hang, mihing na hih man a hong kigum. Mihing na hih man a Kha Siangtho ngah thei. Mihing na hih man a Kha Siangtho in a hong khelkhel. A hun tun ciang la to ding. Kha Siangtho pen vantung pan a hong pai in a i sungah hong lut, Jesu upna le mun i piakna hanga. Kha Siangtho pen vantung pan hong pai hi a leh aman koi ah hong paipih ding? Hell khuk ah maw vantungah? Tua hi lele. Kha Siangtho neite in a pai nading thei. Tua hanga khamuanna nei kici. Nang khualzin ngei vet lo. A zinzin khat i nungzui lecin khamuang nai ve maw? Bang hang, amah pai den ahih cianga gammang kei ning ei hi lel. Nang na lang a zin tawm hi lecin lau ding e, bang hang, pai ngei lo na tak cianga a kician mahmah gammang ding. Tua hi ziau lel. Dipkua den kei ding. Tua pen khamuanna ei le ei a kinei pong hi na, mi theih ding kilau. Ahi hanga om taktak lo. Ahi hanga a zinzin khat i nungzui lecin pen amah pai den lampi nak theih lua ahih tak ciang tai tua zah nai tua zah kipai ciang man lot ngah thei lua. Tuate nungzui na hih tak ciang gammang ngei lo ding, ka painopna mun tung ding ci nang tel nai ve. A thei khat i nungzui na hih tak cianga khamuanna nei. Jesu nei lecin na neih Jesu in bang hong hilh ding hiam cih leh, nang pen mi mawhna hih mana hell khuk pai ding. Tua na mawhna khempeuh ken beisak khin ta. Mawhna nei lote bek vangam lut ding. Mawhna neite hell khuk pai ding. Nang mi mawh hi nawn lo na cianga vangam a pai ding ci hong hilh ding ahi ve maw? Tua hanga nang bang ci, sih ding zong lau lo ding. Si pah ni cihna hi lo. I neih Jesu hanga vangam tung ding cih pen a kitel pan ahi ve i nuntakna. Khamuanna pen ken hong pia thei lo. Na up Jesu mun na piak a leh Pasian hong pia ding, nang ngah ding, tua hi zia. Tua ciang vangam tun nading lepmat pen a deihte Pasian in a piak ahi ve. A deih lote bang hang pia lo. Pia nuam napi in kideih lo ahih ciang aman hong pia thei lo. Pasian pen thuman Pasian, aana taka vantung aman hong la lo, hong it hanga. A utte bek hong la hi. Kha Siangtho thu hih bang kong gen tak cianga kei Lai Siangtho zong kahna ngei lo. Pasian thu zong sinna nei lo. Tua cianga kei tel hi vet lo hi cih pen hong phawksak nuam ka hi ve. Kei theih khat zong om lo. Ka theih ngiat om lo Pasian thu limlim. Kha Siangtho hong hilh teng a gen hi ziau de. Tua kong gen teng Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo, Lai Siangtho sung om maw om lo cih limtaka na leih la leu cin. Tua hi. Kha Siangtho pen san loh phamawh Jesu i upna ka leh. Neih loh phamawh Jesu i upna ka leh. Jesu na upna ka leh tua Kha Siangtho cihcih zui nuam ding. Kha Siangtho in a Lai Siangtho bek tua Jesu nung hong zuisak, a dang tawh hong zuisak lo. Tua pen i tel gige ding thupi. Thu dangdang tawh hong zuisak lo, hih Lai Siangtho tawh hong zuisak. Kha Siangtho nei a Lai Siangtho i sim nop kei leh thu nget phat ding. Lungdamna thu um ding, Kha Siangtho i gensiatsiat a leh thu nget phat ding. Na up Jesu a gensia hi ve cin, Kha Siangtho gensia cih pen Jesu a gensia hi maw? A kibang ahi maw? A theihuai mahmah hi ei tua. Lungnop suahtakna pen kuaten nei den hiam cih leh Kha Siangtho neiten a nei hi zia. Kha Siangtho i neih kei leh lungnop suahtakna pen 24 hour i nuntakna om lo. Tua pen a theihuai mahmah kha. Korintu nihna en leu cin, a lian 3. Korintu nihna a lian 3 a neu 17. Kha Siangtho neiten lungnopna le suahtakna nei den. Korintu nihna a lian 3 a neu 17. Hih lai munah Topa a cih pen Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho omna mun peuhpeuh ah suahtakna om hi ci. Tua ciangah na suahtakna ka le bang piang ding? Lungnopna hong piang ding, daihna hong piang ding. Launa bei hi sia. Launa, suahtak lohna pen koi teng pan kipan? Mawhna i thaman. Na mawhna beisak pen Jesu. Sihna pan hong thokik Jesu pen Kha Siangtho pumpi tawh hong thokik. Amah na up tak ciang nang Jesu i Kha Siangtho ngah. Tua Jesu i Kha Siangtho in nang bang hong pia? Suahtakna, lungnopna hong pia. Tua ciang hih lai munah Kha Siangtho omna munah lungnop suahtakna om. Jesu in keimah nopna kong pia ding hi ci a gen pen Kha Siangtho a genna ahi ve. Tua ciangah Jesu na upna tawh Kha Siangtho sang lecin, tua Kha Siangtho pen Jesu kha i tak cianga aman bang pianzia nei ding? Jesu nopna, Jesu gualzawhna nei ding. Tua Kha Siangtho nang sung hong lut leh nang tua pianzia nei ding. Man hi zia. Ei mi sungah crusade kibawl, cialpi kibawl, kha thu kigen vet lo. Lungdamna thu bek tawh kikhawl den kei. Nambat khat, A side lungdamna thu. Nambat nih, B side Kha Siangtho thu. Nambat thum, C side, tua Kha Siangtho nei leng en bang ngah ding, bang pianzia nei ding. Tua dongah i gen kul hi guai. Lai Siangtho tawh gen ding, upmawh gen lo ding. Lungdamna thu bukim i cih tua teng hi. Tua khit cianga tuiphum pan ding. Um ei cih tawh tuiphum ziau lo ding. A up Jesu a neih cianga tuiphum ding. Jesu nei um ding, Jesu mun pia lo pi a kituiphum ding, vangam tung ding kuamah om lo. Lai Siangtho sungah vangam tung ding i cihte pen Jesu neite bek a genna. Au, Lai Siangtho sungah ten um in ah Jesu mun na pia takpi ahi ve maw? Jesu nei takpi. Upna tawh vangam tung ding ci Lai Siangtho a gen tak ciangah Jesu neite a genna. A up Jesu mun a piate a gen nopna. En tua tel lo in ah um ziau in mun pia se lo, la kikhel se lo, a tung ding a kilamen in tua pen khamuanna tuh kici. Kei zong nidang a nak up lua a um lo hi lo, nak up lua piat cih taka piat la um hi lel. Kikhel dek lo. Ni khat a khat vei ta sia ka bawl kei om thei lo. Um lo maw, nak up lua. Ang kikhel ven lo. Tua hi. Kha Siangtho in Jesu kiangah hong puak. Jesu in nasep khempeuh an neng a tawng hong hilh in ci. Kha Siangtho kilawnglawngsak lel vo, na up zawh kei ua le zong. Up zawh nading hong vaihawm in ci a man. Kha Siangtho in nasep pen bang hiam cih leh Jesu in na mawhna bangteng pua, bangteng beisak. Tua hangah nang bang ngah ding, an neng a tawngah hong hilh in ci Kha Siangtho in. Jesu mun pen zo semsem ding, na nuntakna tu ding pana sang zo semsem ding. Tua khit tak ciangah Kha Siangtho cih bek zui nuam ding. Pasian tawh hong kigamnasak dingte nang zui nuam nawn lo ziau ding. Na nuntakna thumanna, citakna, siangthona tawh kidim toto ziau ding. Tua khempeuh pen Kha Siangtho i tavuan hi. Kha Siangtho sep ding pen ei sep ding hi lo. I hihna bangbanga Jesu i upna le i muanna zahzah tawh Pasian kiang ki-ap ding hi ziau le. Hong lawng in, sam taktak ding. I dangkeu tak ciangah tui omna munah kizuan. Kha Siangtho na lunggulh a le na lunggulhna dana sam aw, hong pai in ci. Lepchia tun masiah vantung le leitung kikal Kha Siangtho a kileh den hi. Vantung mite zong kumsuk kahto, kumsuk kahto om den hi. Tua pen lepchia tun tak ciangah bei ding. I lunggulhna kah le direct a nang kiang pai ding. Na pasal kiang, na zi kiang, na beh na phung, na innkuanpihte kiang pai lo ding. A lunggulh nang kiang pai ding. Lampi a mi tampi takin Jesu ngak, khawl lo, a inn a tung lo. Zekhe kiang khawl, Zekhe kiang kung tung, bang hang? Um, lunggulh deih ahih tak ciangah Jesu nak tel lua. Bang hang a dangte kiang khawl lo, a gum ding ang pai, deih nai lo ahih ciang khawl lo. Bang Zekhe kiang khawl, deih ahih tak ciangah khawl. Tua hi lo. A deidan maw? Deidan lo. Topan bang hangah nang lawng lo? Jesu nei leng kei hampha ding maw, hampha lo ding, en tua ngaihsun lo. Kha Siangtho kilawngsak leng ka sum tam, ka hampha tam ci kha en ngaihsun se lo. Up bek tawh om ziau lel. I upa le i uppa pianzia i neih kul ahi ve. Halleluiah. I kilamdang kul ahi ve. I kikhel kul ahi ve. Kei nidang maw, ka piat lai. Gamta sia lua ka hih cianga zingsang morning pek khuadam lai. Phalbi hong pai. Bang hang hih ci gamtat lawmlawm na hiam ci hong kiu. Khat hong pai ka bil nuai, khat hong pai ka sam dok, khat hong pai ka nungzang beng. Na gol ciang nang koici nuntak ding ci. Ei zong ei ut hi lo. A hun tun ciang gamtat loh phamawh. I ci ling ta i ciang kitat nai lo. Ahi hanga Jesu ka neih tak ciang Kha Siangtho in a mai a ki-ap ding hong sawl ni a, khentat a pai a ki-ap. Tua mun pana Jesu gupkhiatna Kha Siangtho in hong hilh, hong musak, hong lak ngiat. Tua ni a kipan Kha Siangtho in ka nuntakna kikhel. Khentatna le Jesu mun ka piakna le ka neih Jesu cih bangbang Lai Siangtho tawh amah ka upna tawh zui ka hih cianga Pasian hih ciang puak. Kei hihna tawh le kei hih ciang tung vet lo ding. Ka tun nang lampi khat zong om lo. Mu ngiat lo. A om a om lo. Tua hi. Kei nidang ka vengah mi piata mi palanga minthang. Min lengna dinga zong deih lo. Ka pa bangin a ta sa in pen phiat sawm ngah lo. Thung hong khum ding kum cing lo. Tat nai lo in Mali hong phuak. Um mawh lo bia US tung kha. Chicago tung masa, zukhampi a vanleng tung pan tuak hi lai. US ka tun zawh kum nih dektak ciangah a lamdangpi a Topan hong lawng. Ka pianthak ciang lamdang kisa lo ka ciangah ken ka tangthu kan. Ka kan tak ciangah kei a dinga a vei mahmah thungen pawlkhat in kum thum sung thu na ngen ci mawk ahi. Tua hanga ken gupkhiatna tel um sang Jesu na nei kha. Lungkia lo a thunget a thupit dan maw? Tutan vei thu ka nget ka pasal kikhel lo, ka zi kikhel lo. Ahi ci ding mah hi na ci a le Satan nui ding, khut beng ding hi zia. A kikhel mateng ci tawh thu ngen ding. Ka pianthak nanga thungen hon khat in ah kum thum sung thu na ngen ka kan tak cianga. Carmel mual thungetna mun a phut dinga Topan a sawl nupi khat hi inah, tun Delhi a om nungta lai. Tua nu inah kei a dinga Topa hopihna na ngah, Cin Khai Piang Pasian in zang ding hi ci. Ka sanggamnu inah kamsangte gen pen kei kiang gen. Ei pen computer mai khe phek lilet bia tawh ai cipi a om. I nuih la za la lamdang sa. Bang hang, kei maw Pasian hong it ding, kei hih bang gamta hong deih peuhmah ken ci. No thusuakte zong ut ut get, sum deih hi ve nu cia ci a om e maw i lungsim sungah. Sum hong khak un a ci nuam hi uh teh hi lai. Ngaihsutna nak tam lua um vet lo, la lamdang sa. Tua zan ciang mang lamdang mang mat, tua zawh kal khat tak ciang Kha Siangtho in ama kiap ding hong sawl. Thum veina ciang khentat a ka pai tak cianga, tua ka khentatna pen Pasian deihna lam ahih cianga hih ciang Topa dong puak. Nang zong na khentatna Pasian deihna lam ahih nak leh gamdang a sawt lo tung ding. Khentatna nak thupit mahmah hi maw. I mai-a i ngah ding khempeuh pen ei khentatna tawh kisai. Pasian in hong piak ding a koih ei khentatna tawh kisai. Na khentatna na khel a le nang sum ding. Tua hi. Joseph pen Pasian in ah Egypt gam a milian a bawl ding a vaihawmsa. Lungkia lian leh tung nawn lo ding ahi ve. Lungkiat nading tampi tak om. Ahi hanga Pasian len kipaih tak cianga, a hun tun tak cianga Pasian in ah milian a koih to zia. Joseph tungtawn pana Topan Egypt gam a hauhna hon khat tungsak ahi ve. Pharaoh kumpipan mangmat a mangkhia thei lo. Joseph bekin khia thei. Tua cianga mangkhia thei Joseph pen a zalian a koih to zia, ama nuai koih ei tak cianga. Tua tungtawn pana kial a tun tak cianga an bek, an tampi omna pen, an omna lian pen Egypt gam. Tua ciang neih le lam tawh mi tampi tak an hong khek, hong lei ta ih cianga Egypt gam hauhna hong tung zia. Tua hauhnate pen Abraham suan le khak Israel mite in a paikhiat cianga paikhiatpih. Bang hang paikhiatpih? Pasian in paikhiatpih cianga paikhiatpih. Tua hi ziau le. Nang khentatna pana na khempeuh hong kipan in ci. I khentatna Pasian deihna lam ahi ding thupi mahmah. Pasian deihna lam i khentat tak cianga hong po ziahziah, hong gah ziahziah pah hi lo ai maw. Lungkiat nang tam mahmah ding. Thanem nang tam mahmah ding. Pasian nasep ka kipat a, ka hopih, ka tanaute in hong lungdampih ding kensa. Bang hang, piat lua ka hih tak cianga hoih mahmah hi, hong ci ding ka sak a leh na hi het lo. Tha hong pia dinga i upmawhte in hong pia vet lo ahi ve. Pawlkhat bangin ah, na sepsuak sawm kei leh khaw lo, i khuamin dai in ci hong ci. Tua zah dong ai maw. Kei piat mahmah in ah, piangthak in ah, Pasian nasem ding ka kipat pen tha hong pia ding ka sak a leh hi vet lo. Tua ciang i lamet dana hong pai lo hun pen nak tam lua. Tua ciang ahi ding mah hi ciang nang ngaihsun ding. Bang hang, nang Pasian aw za, amau za lo ahih tak cianga na telsiam kul e. Na telsiam kei nang gim ding ve cin. Na telsiam kei leh lungkiat nading a Satan in hong tua mun pana na hong sem ding hi lai ve. Ken tua laitaka bang gen kei hiam cih leh, ken Pasian aw za in ah no za lo na hih tak ciang ahi thei hi ken ci zia. Ka kipat cil kum 20 a Pasian nasem a kipan Topan tuni dong tonpih. Kah toto, kah toto hi lel ahi ve. Pasian cihcih bang zui leng Jesu i upna tawh Lai Siangtho tawh a sangna mun a kikah toto ahi ve. Ka dinmun pen nidang nak ngiam mahmah. Ken bel ka dinmun kitel lua ka hih ciang tuhun ciang bang gen ka hiam cih leh, daikawma sum simsim pa hing kici ta ka hi ve. Daikawm ka cihna pen kei bangmah hi lo. Sum simsim cih pen Pasian hanga hih ciang tung ci ka gen nopna. Ka Pasian in tuni ciang kei sum tawh patausak lo. Pasian nasem tampi tak ei sum tawh buai. Pasian nasem sum koici ngah ding tawh buai. To nihna kuaman sem thei lo. Jesu i gen ei tak cianga i kipat a le bel genna vet om lo maw. Hong gumkhia Jesu in gen ei ve. Ei kingap hi mawk ei ve maw. Tua zong a lungkham huai pi kha. Jesu in ah Pasian na a semte hong gen ei ve. To nihna kuaman sem zo lo ding hi ci. Ei mi sung kei det tak cianga online pana sum ngah nading bekbek tawh kibuai ei. Kibuai. Pasian nasem i hi a leh buai lo ding. Pasian hong vak ding hi lel. Pasian nasem lo hi a leh bel buai ding hi pah. Ahi hanga Pasian tawh kigamna zah donga buai ding hi lo. Leitung luah ding om lo. Pasian in hong kem kei leh i nuntakna pen nak lauhuai lua. Inn sung nangawn a sih nading nak tam lua hi. Accident khawng ciang bek a kisi hi lo. Accident lo a zong sih nading nak tam lua. Ummawh loh khawng a inn tung pan i tuak sikkhial leng tuksuk le a kiman thei e. Sihna ding pen nak tam lua, Pasian in hong kep mana bangmah kici lo hi. Tua ciang Pasian bek tawh buai ding. Topa an nong vak kei le ngawl ning ei cih zah dong khentatna nei vo. Pasian na i sepa le maw, hong vak in ci. Elijah in ah na sem kawm, Pasian na sem kawm Lai Siangtho sung om na? Om lo. A ianga Pasian in kial a tun tak cianga ganhing lakah a uisan penpen thu pia hi ve maw? Bang puaksak hi a? An puaksak. An ngawl dek lo, tui zong ngawl lo. Pasian in vak ngiat ahi ve. Sawltakte zong na sem vet lo. Pasian na bek sem, Pasian in zang. Amau khop pen Pasian in vak ngiat ahi ve, patau dek lo ahi ve. Ken tuni ciang khasum na sang keng ei. Laka Pasian in hong patausak kei, vak ci tang vak ei. Jesu ka neihna hanga na ciat khat bang tengko mana hong kileisak. Hi lai ei, hih teng kong pai mah a. Kei sum tawh hi lo a ken bel lei khol lo ding kha hi ve. Na deih bang hiam hong kici ahih cianga ka ngaihsutsut ciang na ciat deih, tua deih veng aw ka cih mawkmawk a le hong leisak. Amah hong dong ahih tak ciang kei zong ka deih tua hi ka ci hong leisak. Ken ciamnuihna sa. Kei sum tawh le ken lei lo ding. Teng kua man ahi maw Kawlgam sungah. Piangthak nai kei leng ken hi nei zo lo ding. Jesu i neih nak le maw, Topan i neih Jesu cih i zuihzuih nak le hong pia toto, hong pia toto. Sin leu cin. Pasian ukna le ama deihna buaipih masa un, na upna uh tawh na kisap uh Pasian in thei hi, hong pia ding hi. Tua hi len lo maw? Hong sik ai maw? Hih lai munah Topan hong pai dingah hong sawl. Mali kong pai uh tak cianga ko le kong pai hinah sum tawm bei lo. Khauh thumna hong pai, khauh khatna Pasian hong sik, khauh nihna Pasian hong sik, tua khauh thumna Topan hong sawl. Topa nang hong sawl. Philip dana la hong lengsak nai lo na hih tak cianga a sum ding kisam hi, hi pah. Sum nong piak a leh nong sawl na pai ding, nong piak kei leh kei pai lo ding, bang hang, ka pai nang om lo. Topan innkuan khat na lawng, hong pai. Sum teng zan in hong pia, Malia na pai uh ciang na zat ding uh hi zia. Tua tawh hong pai hi lel. Tua hi lel lo maw? Teng zan ih, tawm lo ai maw? Tun KLCC gei-ah hotel saba tua tung kai ve vo. Nuam peuhmah. Ni khat Mali sum 200 ta pia. Hotel sap man. Hotel la hi, apartment la hi. Nuam mahmah le lai ve. Jesu nei a, Jesu sang a, Jesu i cih bangbang Lai Siangtho tawh i upna tawh zui leng pen bel a baihsa vive hi ziau le le maw? Hong ngek bawl si kei kha hi lai la phuah. Hong ngek bawl hi ziau le. Jesu i neih kei leh, i zuih kei leh bel Pasian hong ngek bawl thei lo tua khat om ai maw? Hong it lo maw? Hong it mah. Ai hong ngek bawl thei lo. Jesu neihna bek tawh Pasian a thuphate hong pia thei bek. Jesu nei lopi a hong pia leh ei hang hi ta ai ve maw? Ei hang tawh Pasian thupha sang nang lampi om lo. Pasian ta i suah nang lampi om lo. Vangam i tun nang lampi om lo. Pasian hong zat theih nang lampi om lo. Jesu hang bek tawh na khempeuh Pasian hong pia. Tua cianga na khentatna, na teelna pen koi lamah ahi ding thupi mahmah. Khentatna teelna pen ei ut dandan kingah. Nang hamphat nading lamah teel a khentat lecin nang sum lo ding. Ka sumongpa pawlkhat om. Kha Siangtho hi cihcih ka zuih tak cianga tua sumongpa pawlkhat nangawn hong pia nuam nawn lo ai ve, ken zong sik nawn lo. A iang Kha Siangtho cihcih ka zuih tak cianga sik lo sang pia lel ai ve. A mangthangte zong ciah kik, a mi bek hi lo a sum zong. Tua hi lel. Ai a, ei a piangthakten leiba i nei a leh loh ding. I loh zawh nai kei leh gen ding. I tawi laitaka nuam mahmah i ve maw? Piak kik ding tak ciang zong nuam sa pia ding. Halleluiah. Jesu pen thuman citak. Nang Jesu nei lecin hong bang cisak ding, hong thumansak ding, hong citaksak ding. Na loh zawh kei leh gen ding, hong ngak in ci ding. Na loh zawh tantan, ni khat Mali sum 10 bek ahi zong tua bang loh ding, kipan ding. Tua leh loh zo ding e. Pasian vantung pan hong kumsuk ding, hong lohsak ding hi lo. Na loh zawh nading lampi ah man hong hilh ding. Peng 5 tawh kipan o, 10 tawh kipan o ci hong hilh ding e. Tua tak ciangah na pianthakna min amen hong ci ding, mat hong pia ding. Ei keng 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 sa ding, i leiba pen kihai bawl leng kuan amen hong pia ding. Tua hi e. Thumanna le cihtakna pen Jesu sungah om. Nang Jesu nei lecin nang koi ci ding? I pianthak mah khawng pen kigei uisaih khol lo ina, i pianthak tak ciang a neng a tong hong ki-en den ahi ve. Tua ciang Jesu in bang gen hiam cih leh, cihna bang un, khuavakna bang un ci mawk ahi ve maw. Khuavak pen khuamial lakah kizang ahi ve maw. Cih pen meh khempeuh ah kizang. Tua dan i hih ding thupi hi i nuntakna. Ken bang bel Jesu um ing, Jesu nei ing a cih leh a gah en zia. A gah om kei leh, aw, Jesu nei nai kei ci ei, man hi zia. Jesu nei khat in mawhna bawlbawl cih bang om lo ve maw. Bang hang? Jesu in i mawhna beisak in, en Jesu nei in, en mawhna bawlbawl cih bang om lo ve. Ken Jesu nei ina, cihna mawhna nuamsa mahmah ahih leh, Jesu tawh Satan pen kipawl thei ta cihna ahi ve, nang i muhna. A iang Lai Siangtho sung bang gen, kipawl thei lo ci. Bawl kha thei mah ni, bawlbawlte ka genna. Jesu nei nai lo hi ei tua pen. Jesu i up hang Jesu nei nai lo. Jesu nei lian leu cin na nuntak nong kikhel ding. Nang le nang nangawn lamdang kisa ni ci. Tua hi cianga gupkhiatna i cih leh, vangam tung cih leh, kikhel cih pen, ei sep hi vet lo cih pen, tua mun pan kilang ahi ve. Ei le ei nangawn lamdang kisa ta hi ve ha. Ei hih zawh loh khempeuh pen, mun i piak Jesu in hong sem ei ciang kikhel, ei le ei nangawn lamdang kisa. A piang thei vet lo ding thu pen Pasian hong itna tawh piangsak. A hi thei vet lo ding thu pen hong itna tawh hisak. Ei a pa vet lo. Pasian i hong itna le hong hehpihna mah tawh na zum vai uh ngen vo, hong sepsak in ci. Utna taktak tawh hong sepsak ding, utna taktak tawh ngen vo, hong sepsak in ci. Ko hong paite in, Topa sawlna tawh hong paite in thu kong ngetsak uh hanga, no utna taktak tawh, tunnopna taktak tawh na nget kei uh a leh, a ko tung hong pia ding hi lo, no tung pia ding ahih tak cianga hong pia thei lo ding hi Pasian hi. Ko thu hong ngetsak cih pen hong huh kai ve vua. Hih maih pen no tawi zo lo in ah ko hong dompih. Thu kong ngetsak uh pen a khiatna tua. No na tawi uh tak cianga ko hong dompih thei pan. No tawi lo ding ko hong dompih cih bang Pasian letkhan lo. No pen a tung ding na uh tak ciang, a ut na uh ciang, a tung nuam na uh cianga no ngen ding. Ko thu hong ngetpih ding. Tua dan ahi ve Topa i deih lampi maw. Tua ciangah i phawk dingah ko thu kong ngetsakna hanga Pasian hong pia hi lo. Nang na deihna hanga, na ngetna hanga Pasian hong itna tawh hong pia a tung. Tua ciang Pasian tawh lungdam ko ding. Tua pen a man pen hi. Kuamah hang hi lo, Pasian hanga a tung. Aw Pasian, kei hong itna hanga hih lai mun pan hong puak. Zum pana hong kisap nak a, kal khat hong kisap nak a leh lungdam ko ding. Ei mite diakdiak pen i deih i hamsatna Pasian kiang ngen, i ngah tak ciang lungdam ko ding mangngilh. Pasian tengah lungdam na ko den leu cin, Pasian nasemte kiang zong ko masa kei vo, kisam masa kei. Jesu in ah cina hong damsak, miphak hong damsak. Ahi hanga ama kiangah lungdam a ko kikte ciamteh ahi maw. A dangte kua i om hiam ci ziau lo. Tua leh nang kua kiang lungdam ko ding? Na zumvai hong honsak kua? Pasian nasemte maw, Pasian? Na theih ding kisam ta. Tua leh ken kua kiang ko ding? Pasian tungah lungdam ko ding. Pasian in a sawl ding tam lua. Hih zumvai tawh kisai Pasian in a sepsak ding, a sawl ding nak tam lua. Tua lakah ko hong sawl pen ko hampha mahmah kai ve vua. A sawl ding tam lua. Tutung a thumveina pai nuam mel lo a ka om a leh Pasian hong hopih mawk e. Ka sawl ding, ka zat ding nak tam lua, na ut kei leh hong ci zia. Pai ni ngeih hi lian. Khat veivei ciang kizikaisak Pasian in ah hong hilh dikdek ahi ve. Ei hamphatna ding ahi lam Pasian hong hilh dikdek. Pasian sawl i sep tak ciangah vantungah Pasian in i thaman ding hong ciaptehsak ciatciat ahi ve. Tua ciangah no zong Pasian in hamphatna hong pia nuam ta. Topa in ah hong ngen un a cih laitakah nget ding thupi hi. Utna taktak tawh ngen vo. Kisik lo ding. Na nget kei uh a leh ni khat ni tak ciang tuni-a i kikupte, i genkhiatte phawk ding e. Aw, tua lai-a ci mah hi ven, tu nong tung ta ei ci ding. Hong piang ding e. Pasian in bang gen hiam cih leh kong gensa hong gen leng. Ni khat ni tak ciangin ah gamdangte in ah Malay a omte UN tawh la ziahziah nawn lo ding hi, ci ciang. Gam thupi maw. gam minthangte in ah, Malay a omte, UN tawh omte, tu laitak a lak ziahziah laitak, ni khat ni ciangah hih dan hong om nawn lo ding hi hong ci ziau. Tua hun hong tun ma in ah hong sawl hing, pai in. Dena kong gen Lai Siangtho bulphuh dia Topa in hong piak. Paunak a lian 21 a neu 1-na, Topa khut sungah kumpipa om hi. Tua Lai Siangtho bulphuh in ah na zum vai uh na ngen vo. US kumpipa in ah Malaysia Kawlgam mite hehpih a sap ziahziah nang tua thu ngen ding ci. Hih Lai Siangtho bulphuh ding. Aussie kumpipa in ah Malaysia omte a hehpih a sap ziahziah nang thu ngen ding ci. Amau ngiat in utna le tunnopna tawh ngen hen ci. Tua khit ciang no ngetpih un hong ci. Hih thu a gen ding le thu ngetpih ding a Topa in hong sawl. Tua lo a dangdang tuni a kong gen teng zong Topa in kisamsa hi ciang kong gen. Gamdang a tung khempeuh a tangthu na kan le uh cin, thungen teng le deihtak a Pasian a zong taktak teng hi. Kimawk tun vet lo US bang maw, vang nei mahmah. Kimawk tun lo. Ngen taktak vo, tungnu ci. Kei tung baih nuam ing, zumaten langsam lo, ka vai hi ci hi. Tua phunphun tautau thumthum a na om sanga ni khat a thum vei ta. Tua Lai Siangtho Paunak a lian 21 a neu 1-na na bulphuh inla, Pasian in hong sepsak ding utna, gamdang tunnopna tawh deihtak a na ngen aw Jesu min suangah. Kha khat na lungsim taktak tawh na ngen aw. Ni khat a thum vei ta, kilamdanna hong piang in ci. Jesu in a ngenngente a kisepsak baih ding ci. Tua cianga tuni i zumvai tawh kisai deihtak a ngen ding. A tu nuamte tu ding, a ding nuamte ding ding maw. I suahtak dandana na zumvaite uh awk na hia le na awkna thu tawh kisai na ngen ding. Ngah nai lo na hia na ngah nang na ngen ding. Hong kiteng hia le hong kipiak kik nang na ngen ding. Hong kisap kei le zum pana hong kisapna ngen ding. Na len mengmeng na ngen ding. Khentatna tawh ngen ding. Topa tu kum sung hong lengsak in. Na ut a le ngen ding. Kei bang thu ka nget lai-a Malay ah kum 2 bek hong omsak in ka ci. Bang hang, baihsa vet lo, launa vive cianga. Kei Malay ah kum 2 bek om. Zukham a ka nget hun om, kham lo a ka nget hun om, lingsa a ka nget hun om. Tua lai-a kei nget theih dan a ken ngen, ken ka khikhina ngen. Pasian hong it ahih ciang puak hi lel, kum 2 bek hong omsak. Ka lawmpa khat ka paipihpa kum 1 zong om lo hi lai Malay ah. Tung ziau sawt lo a. Hih tengah gamdang a na om veve, na sawmna tung lecin, tung baih lecin a man hi ziau e. A tung ding veve i hih leh, a sawm veve i hih leh tung mengmeng ding. Tu laitakah a tungte nakpi tak na na sem ding. Ei i tun tak cianga kinauh ciah a tuam ahi ve tampi tak. A sawm veve i hih tak cianga hong tungsak mengmeng ding pen Pasian ngen ding. Khai le thu ngen ni, tua vai tawh kisai. No zong na ngen vo maw? I nget theih dandan, i nget nop dandan, i suahtak dandan a ngen ding hi hang. Vanglian Topa Pasian, Topa tuni na tate a zumvai tawh kisai nangmah in ah nong pulaksakna bangin ka pulak uh hi. Nong gensak danin ka gen uh hi, Emmanuel Pasian. A vanglian Topa Pasian, a zumvaite uh Topa nangman hong sepsak in. Topa nangman hong honsak in. Nangmah in ah na hutkhiat kei leh hunkhia ding om lo hi. Nangman na huh kei leh a huh ding om lo hi. Na panpih kei leh a panpih ding om lo hi Topa. Na it mahmah ka mipihte hi Malaysia ah launa, dipkuatna, gentheihna tawh a tawntung kidim ding a phal lo itna Pasian. A hunkhia nuam vanglian Topa ka Pasian. Gam nuam, gam thupi, gam minthang a puak nuam Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian. Itna le hehpihna tawh kidim vanglian Pasian. Topa, na tate hong kikonate na itna le na hehpihna tawh hong dawng in. Na tate hong ngetnate na itna le na hehpihna tawh hong dawng in. Vanglian Topa Pasian, a zumvaite uh Topa hong ngetna ban, hong ngetna dan, hong nget dandanin Topa hong sepsak in, hong honsak in. Jesu min suang kong ngen hi. Topa tuni in ah hih lai munah nangmah lunggulh a hong pai mimal khat ciat a zumvaite uh Topa a lamdang takin a lunggulhna dan un, hong ngetna dan un hong honsak ngiat in. Jesu Khazih min suangin ah kong ngen hi. Vanglian Topa Pasian, US kumpipa le thunei uliante in ah Malaysia om Kawlgam mite hong hehpih in ah hong lak ziahziah nang, Topa hong sap ziahziah nangin ah na khut sungah kumpipa om a, uliante zong om hi Topa. nangmah in hong heisak in a lungsim uh hong lawnsak in, Kawlgam mite hong lak ziahziah nangin, hong sap ziahziah nangin ah Jesu Khazih min suangin ah kong ngen hi. Topa, a lamdang takin nangman na hong sem in na tate tungah a zumvaite uh Topa nangman hong honsak in. Topa, UN te in ah Topa, Kawlgam mite, ka mipihte a hehpih nang, a deihsak nang, a vaite uh a sepsak mengmeng nang, a phutsak mengmeng nangin, UN a nasemte zong Topa nangman a lungsimte hong lawnsak ngiat in, hong honsak ngiat in, a lamdangin a vanglian na taklam khut UN a nasemte tungah nangman hong zan in, na it mahmah ka mipihte adingin ah Jesu min suang kong ngen hi. Vanglian Topa Pasian aw, si kumpite zong nangman hong lawnsak in a lungsimte. Topa, Kawlgam mite hong sap ziahziah nang, hong lak ziahziah nang Topa nangman na hong sem in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A vanglian Topa Pasian, Emmanuel Pasian, itna le hehpihna tawh kidim Pasian, hong deihsak tawntung vanglian Pasian, Jesu min tawh lungdam hong ko ung. Topa, ko ading a sia na geel ngei kei hi. Ko ading a hoih vive na geel hi. A manpha vive na geel hi. Topa, tuni-in na tate hong thumnate a mawkna hong suaksak kei in. Hong ngetnate a mawkna hong suaksak kei in. A vanglian Topa ka Pasian, Jesu min suangin ngen lai un. UN card ngah lote in Pasian hong piakna ngen un. UN card hong kiteng nuam uh a leh Pasian hong piak kikna ngen un. Zum pan hong kisam vet lo a leh hong kisapna ngen un Pasian kiangah. Gamdangah na tun mengmeng nang un a Jesu min suangin ah Pasian kiangah ngen un. Tunnopna utna tawh ngen un. Khutlap ding a suak a leh khutlam un, ngen un. Suakta ta ngen un. Aw suahsak ding kisam leh suakkhiasak un, ngen un. Halleluiah. Ho la ba la mo le me de ke se. O la ba la ba la ba la ba la bo le me de ka ma la ka mo de ke se. O la ma la mo le me de ka ma la ka mo le ke me de ke se. O la ba la ma la ma la ma la mo le me de ka ma la ka ma la ka mo de ke se. O la ba la ba la ba la ba la bo le me de ka ma la ka mo de ke se. O li mi di ma la ma la ma la mo le mi di mo lo mo lo mo de ke se. O la ba la mo le me de ka ma la ka ma la ka sha ra ba la ba la ba de ke se. O la ba la ba la ba la ma la ka mo le ke mi di ka ma la ka mo de ke se de be de mo lo mo de ke se. O li mi di ma la ma la ma la ma la mo le me de ka ma la ka mo de ke se. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord. O li mi di ma la ma la ma la mo de ke se. Halleluiah. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, a vanglian Topa Pasian. Topa, ko na tate nong it hi. Malaysia om ka mipihte na it a na phawk a nong sawl hi. Tuni-in ah Topa, nangma i sepsak ding, nangma huh ding, nangma panpih ding a utna uh tawh hong ngetnate Topa, a gah Topa ma hong nget musak inla, nangma tungah lungdam hong ko kik ding thupha hong piaksak in. Ho la ma la mo le me de ka ma la ka mo de ke sha ra ba ra ba de ke se. O la ma la ma la mo le mi di ka ma la ka ma la ka mo le ke se. O la ba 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 la mo le me de ke se. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord. O la ma la ma la ma la ma la ma la mo le me de ke se. O la ba la ba la ma la mo le mi di ka ma la ka mo de ke se. O li mi di ma la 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 ma de ke se. O la ba la ba la ba la ba la ba la ma la mo le mi di ka mo lo ko mo de ke se. Kha Siangtho, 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 Kha Siangtho. Halleluiah. O la ma la ma la ma la ma la mo de ke se. O li mi di ma la ma la mo le mi di mo lo mo lo mo de ke se. O la ba la ba ra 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 ba de ke se. O li mi di mi di mo lo mo lo mo lo mo lo mo de ke sha ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba de ke se. O la ma la ma la mo li mi di ma la ma la ma la mo de ka sha ra ba ra ba ra ba de ke se. O li mi di mo lo mo lo mo de ke sha ra ba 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 de ke se. O la ma la ma la ma la ka ma la ka ma la ka mo la ka sha ra ba ra ba ra ba de ke se. O la ma la ma la mo li mi di ma la ba la ba ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba de ke se. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, praise the Lord. Na zumvai uh tawh kisai thu hong ngetsak nuam ung. Thungetsak ding a deihte hih a mai-ah hong pai un. No zong thu na ngen un, ko thungetna tawh hong huh ding hi ung. Halleluiah. Ola mala mole miri mala mala mara kashiri miri keisi. Ola bala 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 mole miri keisi. Vantung lamah na khutte lamto un. Na zumvai uh tawh kisaite ngen lai un. Ngen lai un, ngen lai un, ngen lai un. Topa'n za nuam lai hi. Ola bala bala mole keisi. Pasian in hong sepsak ding na utna uh tawh, na tunnopna uh tawh ngen un. Jesu min suangin a ngen un. Ola bala mala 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 mole keisi. Ola bala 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 mala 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 mole keisi. Halleluiah, praise the Lord. Ola mala mala mole keisi, ra bara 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 keisi. Oli miri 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 moro moro mole keisi, ra bara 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 keisi. Ola bala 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 kamala kamala kamole keisi. Ola mala mala mole miri mala bala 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 mole keisi. Ola mala mole miri moro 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 kamole keisi. Ola mala mole miri moro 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 mara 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 moro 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 keisi. Ka nungzui ding na kha tha bek, na kha tha bek tawh. Amah ka nungzui ding na kha tha bek tawh. Gualzawhna ka mu ding ka gamtat man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh. Hih ciang ka nungzui ding Topa ading haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet pei ci om kei. Amen. Topa ading zekai lua ci om kei. Topa ading, Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet pei ci om kei. Topa ading zekai lua ci om kei. Topa ading, Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet pei ci om kei. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lamte Topa Phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauna, oh, a damsak zo lo. Jesu kuan gumte lawng in damna ngahsa in ciah hi. Mihing lam panin a piang thei lo a, Jesu sungah na khempeuh piang thei. Topa ading a haksa om kei. Topa ngen ziahziah lai un, na sum vai tawh ngen ziahziah lai un. Ngen ziahziah lai un. Pasian kiangah kikong ziahziah lai un. Pulak ziahziah un. Na ngetna zahzah un. Na pulakna zahzah un. Tuate in ah na vaite uh, na sum vaite uh kihongsak ding. Oh, la, ba, la, ba, la, ba, la, bo, re, ke, se. Topa ading a piang thei lo kei. Ading lamet pei ci kei. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lamte Topa. Na sum vaite uh na ngen lai un. Na sum vaite uh tawh kisai na ngen lai un. Pasian in na nget lai ding uh deih hi. Topa in ah nangmah i ngetna na aw za nuam lai hi. Sih theihna huampi tate uh Pasian kiangah a tung om hi. Ngen lai un. Gentheihnate zong thupha nong hisak, sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisak, sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisak. Topa ding hong sam kei, Topa ding a piang thei lo om kei, Topa ding lamet pei ci om kei, Topa ding zekai lua ci om kei, Topa ding, Topa ding hong sam kei, Topa ding a piang thei lo om kei, Topa ding lamet pei ci om kei, Topa ding zekai lua ci om kei, a hun lamte Topa. Pasian na upna na muanna tawh thumvei na pulak in. Ka zumvaite Jesu min tawh kihong ta hen ci-in ah Topa na pulak in. Na lungsim le Pasian na kizomsak in. Tua khit ciang Topa na pulak in. Halleluiah, praise the Lord. Vanglian Topa Pasian, na tate in a zumvai tawh kisai hong ngetna danin Topa nangman hong pia in. Hong ngetna danin Topa nangman hong sepsak in. Hong ngetna danin Topa zum panin ah a kisamte thupha hong piaksak in. Vanglian Topa Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian, vanglian Topa Pasian, a zumvai uh tawh kisai hong ngen mimal khat ciat nuntakna, a zumvai uh tawh kisai a khaktan khempeuh Jesu min tawh paikhia ta hen. Amen. A khaktan khempeuh Jesu min tawh kihong ta hen. Halleluiah. A khaktan khempeuh Nazareth khuami Jesu Khazih min tawh kihong ta hen. Amen. Hong khaktan na zumvaite Jesu min tawh kihong ta hen. Halleluiah. Hong daldai na zumvaite Jesu min tawh paikhia ta hen. Amen. Hong khakcip na zumvai khempeuh Jesu Khazih min tawh kihong ta hen. Amen. Jesu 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 Khazih min tawh kihong ta hen. Amen. Nazareth khuami Jesu min tawh kihong ta hen. Amen. A khakcip, a dalcip, a nawngkaisak, a buaisak na zumvaite khempeuh Jesu min tawh kihong hen. Amen. Jesu min tawh kihong hen. Jesu min tawh kihong ta hen. Amen. Na lungdamna zahzah in Pasian tung lungdamna ko in. Na lungdamna zahzah in Pasian tung lungdamna ko in. Topa'n ka zumvai hong sepsak ding hi ci-in ah na upna zahzah in lungdamna ko in. Vanglian Pasian, na tate hong ngetna danin a zumvaite sepsak ding na hih manin Jesu min tawh lungdam hong ko ing. Nangmah hong muan zawk semsemna hong hisak in. Halleluiah. Nangmah tawh hong kingak zawk semsemna hong hisak in. Vanglian Pasian lungdam. Vanglian Topa Pasian, hong ngetna danin a zumvaite nangmah in sepsak ding na hih manin Jesu min tawh lungdam hong ko ing. Na ngetna danin Topa in na zumvai hong sepsak ding hi. Na ngetna danin Topa in na zumvai hong sepsak ding hi. Na ngetna danin Topa in na zumvai hong sepsak ding hi. Amen. Suang pana tui a phulna ding lampi om ngiat lo. Pasian in phul hen cih ciang a phul hi. Topa'n a hong ngen taktakte a tua dan a sepsak ding ci hi. Suang pana tui a phul thei lo Pasian in phulsak. A hi thei vet lo ding a ngen taktakte Topa'n hong sepsak ding hi. Topa'n ka zumvai hong sepsak ding hi ci-in um in. Lungmuang takin um in. Lungdam ko in. Topa lungdam ung. Nangman a patna laizang a tawp nung nong makaih hi. Kisapna sak danin nong itna le nong deihsakna tawh nong paipih hi. Tuni-in ah na tate zumvai tawh kisai hong ngetna danin, hong nget dandanin Topa nangman sepsak ding na hih manin Jesu min tawh lungdam hong ko ing. Amen. Vanglian Topa Pasian, a zumvaite na sepsak ni ciangin, gam nuam, gam thupi, gam minthang na tunsak ni ciangin, nangma tungah lungdam hong ko ziahziah ding thupha hong piaksak ta in. Amen. Jesu min suangin kong ngen hi. Amen. Topa, a nuntakna uh mimal khat ciat nangman hong kepsak in. Mat le hente tawh Topa nangman hong kipelhsak tawntung in. Zum le hiamte tawh hong kipelhsak tawntung in. Amen. Mi kilote tawh Topa hong kipelhsak tawntung in. Amen. Vanglian Pasian, a kha na it a, a pumpi zong na it hi. Nangmah in ah hong kepsak in mimal khat ciat. Jesu min suangin ah kong ngen hi na tate a dingin. Amen. Jesu min suangin ah nangma khut sung kiap ung a vanglian Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Sagih vei ci ni ei maw, i omna tek panin ah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Lungdam hang ei le. Tuni kong gen nop khat ah bang mu kei hiam cih leh, pawlkhat i thungetna pen a mala maw, vantungah kah tawh Pasian kiangah tung. Tua Pasian hong muhsak tak ciangah hong ngen lai hian hong kiko ziahziah hen ci. Tua na nget ziahziah uh tak ciangah, tua na nget ziahziah kammalte uh Pasian kiang tung in ah, tua tungtawn pana Pasian na zumvaite hong sepsak ding. Pasian bang hong hilh hiam cih leh, suang pana tui a phul thei lo pen ken phul hen ka cih leh phul hi hong ci zia. Hong ngente a pen tua bang ken sepsak ding ci. Tua ciangah tua Topa in hong sepsak ding hi ci-in na upna uh pen khahsuah kei vo. Zingsang sim Topa ka zumvai hong sepsak ta ding na hih manin lungdam ing ci-in lungdam ko len vo. Hong sepsak in ci.